Үтүмэн үөрүүлээх үүммүт үтүө күҥҥэ үктэммиппитинэн күндү эрдэһит, эрэллээх итиэннэ эрчимнээх көрөөччүлэрбитин уруйдаан-айхалаан уһугуннарабыт. Санаа көтөҕүүлээх саҕалыахха, саҥа күнү дорҕоонноохтук дорооболоһуохха, эйэҕэс эҕэрдэ тылы күндү чугас тулалыыр дьоммутугар этиэххэ, Күндү доҕоттор туруккут туругура тубустун, дьол эрэ доҕордостун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уоннатын күлүмүрдэ сэбирдэхтээх көмүс күһүн сандаара тыкпыт күнүн үөрэ-көтө, мичилийэ көрсүөҕүн. Бүгүн саҥа нэдиэлэ, саҥа күн саҕаланна. Оттон харсыарда уһуктаат, халандаарбытын арыйа баттаабыппыт. Балаҕан ыйын 30 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик, ол эбэтэр аан күн. Бүгүн дьэ күндү доҕотторбут саҥа нэдиэлэ саҕаланна, итиэннэ оттон балаҕан ыйбыт бүтэһик күнэ. Онон бу балаҕан ыйбыт бүтэһик күнүн үөрэ-көттө, дьэ, күһүммүтүн үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Уоннаттан бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр 2 чаас устата араас өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан элбэх сюжеттар, материаллар баар буолуохтара. Итиэннэ оттон студиябытыгар эмиэ ыалдьыттар кэлэн кэпсиэхтэрэ, истиэхтэрэ. Онон 2 чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бу чааска күммүт-дьылбыт туругун истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градус сылаас, илин эҥэр улуустарга сарсыарда 0, күнүһүн 2 градус сылаас, соҕуруу улуустарга сарсыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 4 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 1, күнүһүн 1 градус сылаас, Арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус, күнүһүн 3 градус сылаас, Халыман дигир улуустарга сарсыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Дьааҥыга 3 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 0 градус. Оттон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат саҥаны билиэн, көрүөн наһаа баҕарар. Онтон биһиги бу эрэллээх көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини холбууллар уонна бу түгэҥҥэ биһиги сүрүн сонуннар истэбит. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Судаарыстыбаннас күнүгэр Покровскай куоракка бастакы президент, бөдөҥ судаарыстыбаннай деятель Михаил Ефимович Николаев өйдөбүнньүгэ арыллынна. Бу күн 1990 сыллаахха Саха сирин тутар суверенитет туһунан декларация ылыллыбыта. Бу кэмтэн ыла олохпут бары хайысхатыгар барар үлэлэр, ситиһиилэр Михаил Ефимович аатын кытта быстыспат ситимнээхтэр. Бастакы президент өйдөбүнньүгүн Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турда. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан паром сырыытыгар төлөбүр систиэмэтин уларыттылар. Паромы Якутии тэрилтэ иһитиннэрбитинэн, мантан ыла айан иһин төлөбүрү терминал нөҥүө ылаллар. Накопительга киирэр суоппардар кассаттан билиэт ылан, онон ханнык баҕар паромҥа уочаракка тураллар, билигин сайыҥҥы тарыыбынан үлэ барар. Сырыы алтынньы ый түмүктэниэр диэри олохтоноро былааннанар. Саха сирэ уонна Хабаровскай кыраай икки ардынааҕы тимир суол 2025 сылтан үлэлээн саҕалыаҕа. Бу туһунан Владимир Путин энергетика нэдиэлэтин пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдэ. Онон таас чоҕу Азиатскай-Тихоокеанскай региоҥҥа таһаарыы кыаҕа улаатарыгар улахан эрэл баар диэн Ил Дархан эттэ. Владимир Путин төһө да уустуктар баалларын үрдүнэн Россия энергетика рыногар аан дойдуга бастыҥ көрдөрүүлээҕин эттэ. Тирэхтээх сайдыы хотугу форумун чэрчитинэн ахсыс төгүлүн Тирэхтээх хотугу сир, уопсастыба, экономика, экология уонна политика диэн Бүтүн Россиятааҕы конференция буолан ааста. Олохтоох учуонайдары кытта ыҥырыылаах экспертэр айылҕа туһаныытын экономикатын, демография, дьарыктаах буолуу тула дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ бэйэлэрин дакылааттарынан сир баайын хостуур тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Биһиги сүрүннээн оттон аҥардас компания бэйэтин интэриэһинин акционердар уонна инвестордар интэриэстэн өрө көмүскээбэккэбит. Ону таһынан биһи экология эмиэ сир сир дойду харыстааһынын туһунан эмиэ хайыахпытын наада, үлэлиэхпитин наада. Ол туһунан бүгүҥҥү мин выступлением буолар. Онно бастакы барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу улахан тэрээһини тэрийбит организатордарга СВФУ-га уонна Мельниченко фондугар. Республика Хүрбэбэ спортивнай федерацията республика бырабыыталыстыбатыттан спорт көрүҥүн сайыннарыыга грантовай өйөбүл ылла. Конкурс кыайыылаахтарыгар 3 миллион солкуобайдаах сертификат туттардылар, иккис миэстэҕэ 1 миллион, итиэннэ үһүс миэстэҕэ 500 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадалаатылар. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Местников спортивнай көрдөрүү эссе тупсарыгар, спордунан дьарыктанар дьон ахсаана элбииригэр баҕарда. Биһиги федерация альпинизм скалолазания бу 500 тыһыынча гранты ылан ну, үөрүүлээх үөрэн көтөн турар. Бу грант хаччыта скалолазанияны хайыннарарга барыаҕа. Бу ааспыт Дети Азии оонньууларыгар биһиги правительствобыт, лично Айсен Сергеевич Николаев, Министерство спорта, уонна бу Международный комитет Дети Азии уонна Фонд олимпийцев өйөөһүнэн международный ирдэбиллээх эппиэттиир скалодром Дохсун спорткомплекска тутуллан киирдэ. Эһиил 30 төгүллүн ыытыллар үбүлүөйдээх Дыгын оонньууларын күрэҕэр бириис пуондата үс төгүл үрдүөҕэ. Эрдэ оонньуулар кыайыылаахтара 1 миллион солкуобайылар эбит буоллахтарына, бу сырыыга 3 мөлүйүөнү уу харчыннан тутуоҕа. Ону таһынан атын кыттааччылар эмиэ спонсордартан, сүрүн партнердартан үчүгэй бириистэринэн наҕараадаланыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, эһиилги оонньуу сүрүн күрэҕэр 16 спортсмен кыттара былааннанар. Онон боотурдар Үс Хатыҥ стадионугар тиийэн кыттар туһуттан сыл устата сүүмэрдиир үс түһүмэҕи ааһыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт уонна бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истиҥ илдьиккитин, үтүө сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Биһиги хайаан да бириэмэ таҕыстаҕына ааҕан иһитиннэриэхпит. Онон билигин бу дьыл кэмэ саамай киэркэйэн, араас дьүһүннэринэн барытынан киэркэйэн турар кэмигэр биллэн турар айылҕаҕа тахсан сибиэһи салгынан тыынан, сынньанан, хаартыскаҕа түспүт буоллаххытына, биһиэхэ эмиэ ыытыаххытын сөп, биһиги хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Күндү доҕоттор, оннотон бу чааска гороскобу истэбит дьэ, сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин амалыылларын. Хой, ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада. Тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, инниҥ диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Оҕус, хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Аан дойду дьону барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн, туттуугун-хаптыыгын көрүнэ сырыт, үпкүн-харчыгын кэмчилээ. Игирэлэр, күннээҕи турумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо илэ бэйэҕинэн холобур буолаҕын, кырачаан сүрэҕиҥ бүгүҥҥү күҥҥэ олус уйаҥ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Араак, Чугас доҕоргор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн халлааҥҥа диэри көтүтүөҥ, олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатынааҕар быдан ордугун умнума. Хахай, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ, ону таһынан күүрэн күөдьүйүө, Бэйэҕин эрэ санана сырыттаххына кэккэ мэһэйдэр үөскүөхтэрин сөп. Чугас дьонуҥ ардыгар эйигин өйдөөбөттөр, соҕотохсуйууну көрсүөххүн сөп. Кыыс, ханнык эрэ күрэхтэһиигэ кыттар түгэн көһүннэҕинэ куоттарыма, бүгүн кыыс кыайыы-хотуу аргыстаах, күндү дьоҥҥун кытта элбэхтэ алтыс, кыаллар буоллаҕына атах тэпсэн олорон кэпсэт, дууһаҕын туох долгутарын үллэстэн, эттиин-хаанныын чэпчиэҥ. Ыйааһын. Дуруускаһыт оруолун иҥэринэн икки сүрэх тибиитин биир оҥоруоххун сөп. Туох эрэ табыллыбатаҕына илиигин тута түһэрэргэ тиэтэйимэ, баҕар, бүгүн сынньалаҥ күнэ буолуо дии. Скорпион. Үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан. Саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьаллар. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Охчут, сынньалаҥ күнэ үүннэ. Кыраттан тырытта сылдьар буолуоххун сөп, улахан иирсээһин үөскээбэтин туһуттан мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сатаа. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ бэртээхэй кэм, киэһэни соҕотоҕун атааран өйгүн-санааҕын сааһылан. Чубуку, дьону тардар дьоҕуруҥ төрүөтэ уус тылыҥ бу талба талааҥҥын туһаҕа анаа. Ханна да ыксаама, наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ, араас санаалар саба түһэллэр, мунаахсыйар кэмҥэр эрэнэр дьонуҥ сүбэлэригэр суулан. Күрүлгэн, билбэт да дьоҥҥун кытта уопсай тылы судургутук булуоҥ, онон алтыһыыга табыгастаах күн үүннэ, малга-салга сэлээр сыһыаҥҥыттан үгүс сүтүктэниэххин сөп. Балыктар, улахан атыылаһыы оҥорорго табыгастаах кэм, ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ, атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэригэр бэлэм буол. Күндү доҕотторбут, дьэ саҥа саҕахтары саҕалыырга эрэллээх буолар туһугар сулустарбыт тугу кэпсииллэрин, ипсииллэрин, сүбэлииллэрин иһиттибит. Ол эрэн оттон бу саҥа нэдиэлэбит саҕаланна, онон оттон хайаан даҕаны бэйэҕит санааҕытыгар эрэллээх буолун, оччоҕуна үгүһү ситиһиэххит. Онтон күндү доҕотторбут, билигин тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Билигин спордунан дьарыктанарга дьэ билиҥҥи үйэҕэ араас условия барыта баар. Ол курдук дьэ оннооҕор уу иһигэр сүүрэр дорожканы кыттайбыттар күндү доҕоттор. Залга баран холобура дорожкаҕа сүүрүөн уонна бассейҥҥа баран сөтүөлүөн кэриэтэ нууччалыы тэххэ два в одном тренажерга дьарыктанар бириэмэҕин да харыстыырга олус табыгастаах үчүгэй буолар эбит. Холобур биир күн баран залга дорожкаҕа сүүрэҕин, хассыҥы күнүөр бассейҥҥа дьарыктанар буоллаххына, маны эн биир күн холбоон биһиэхэ сөп. Наһаа үчүгэй. Ити дьэ сыаната төһөтүн биһиги билбэппит. Эһиги инник тренажер атылаһыаххытын баҕарар буоллаххытына эмиэ дьэ биһигини үллэстиэххитин сөп. Ханнык онно спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕытый, сүүрүүнэн дуу, эбэтэр ти бассейҥҥа хөтүөлүүр быдан туһалаах буолар дуу. Туох тиһаныргытын санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Онтон өйдөөх чаһыыны билигин аны дьон эрэ кэтэр буолбакка, аны кыылларга эмиэ кэтэрдэр буолбуттар. Холобур, бу чаһыыны кэтии сүрүн сыала-соруга кыыллар дабылыанньаларын мээрийдииллэрин эбит. Дьон чаһыыны илиитигэр кэтэр эбит буоллаҕына, кыыл тылыгар иирэллэр. Холобур, бу устуга хахай тылыгар иилэн дабылыанньатын мээрийдииллэр. Онтон холобур, бу хахай утуйаттаҕына ити мээрийдээбиттэр буоллаҕына дабылыанньатын тоҕо диэтэр хахай курдук кыыл оттон уһуктаҕас буоллаҕына хайаан инник дьэ үчүгэй баайытык эйиэхэ сытан биэрэй дабылыанньатын мээрийдэтиэй диэххэ. Онтон Узбекистаҥҥа дьэ хайалаах сиргэ олорор буоланнар, үйэлэрин тухары дьаабылыка үүннэриитинэн дьарыктанан, онон дохуоттанан олороллорун бары бэркэ диэн билэбит. Быйыл дьаабылыка өлгөмнүк үүнэн, бу күннэргэ хомуур саҥа саҕаланан эрэр эбит. Хас биирдии ыал дьаабылыкалаах саадыгар 100 дьаабылыка маһыттан саҕалаан тыһыынчаттан тахса маска диэри үүннэрэллэр. Киилэтин баара-суоҕа 11 солкуобайга атыылыыллар эбит. Онтон эһиги санаатар, күндү доҕоттор, Саха сиригэр Узбекистантан кэлбит дьаабылыка сыаната төһө буолуо дии саныыгытын, эмиэ санааҕытын биһигини кытта үллэстиэххитин сөп. Онтон мин билэрбинэн саамай чэпчэки дьаабылыка дьэ 2 биэһинтэн түспэт буолуохтаах, кинилэргэ 11 эрэ солкуобай буолар эбит. Күндү доҕоттор, өссө төгүлүтүү хассыардынан онтон хас биирдии күҥҥэ уһуктаат, дьэ, хас биирдии киһи хамсаныахтаах, имсэниэхтээх, этин хаанын чэбдигирдиэхтээх, оччоҕуна санаалыын сайдар, уһуктар. Онтон бу хассыарда биһиги биэриибитигэр эмиэ фитнес, бодибилдинг тренерэ кэлэн биһиэхэ эти-хааны чэбдигирдэр хамсаныылары көрдөрөр Луиза Сокольникова. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ сарсыардааҥҥы уһугуннарыы көрдөрүөҕүм, эппитин, хааммытын, хайдах күнү, ситиһиилээх күнү саҕалыырбытын. Мин бэйэм хас сарсыарда манан оҥоробун. Бастаан турдубут, сылаас устибит уонна оҥорон хаҕалаатыбыт. Тыыммытын ыллыбыт, тыыммытын таһаардыбыт. Түөспүтүн инники шөө оҕустук. Маннык буоллаҕына биһи уоннуута оҥоробут. Иннин диэки уонна кэннин диэки. Хас биирдии киһи оҥоруон сөп дьарыга. Аһаа, уонна кэннин диэки. Дыхательнай гимнастика курдук буолар. Тэһэнэн үчүгэйдик сарсыарда уһуктабыт, тэһэнэн ситиһиилээх күн ааһар. Ага, хорошо. Онтон билиҥҥи упражнение ротация сидя диэн ааттанар. Бу упражнение биһи позвоночникпытын холбуубут уонна эппитин хааммытын барытын. Аха, олордубут. Стопабытын отрывтаабыппыт, то есть ыстан турар. Илиибиттэн ыллыбыт стопабытын уонна тыын ылан баран үөһэ. Аха. Онтон иккис өттүгэ тыыммытын ыллыбыт. Уонна тааспытын үөһээ таһаарабыт. Тыыммытын таһаардыбыт. Бу манна буоллаҕына биһи кэнникээҥҥэ түбүт тардыахтаах үчүгэйдик. Аха. Тыас хааммытын сүрдэн биэрэбит да. Тыыммытын таһаардыбыт. Бу олорорбутугар биһи түөспүтүн иннин диэки таһаарыахпытын наада. Плечобутун бу маннык тыаста хоруйбаппыт. Көнө олоруохтаахпыт. Иккис өттүгэр. Илиибитин эмиэ отрывайдаабаппыт. Эмиэ таһаардыбыт. Маннык аҕыста уонна хас сарсыарда оҥорон үчүгэйдик хааммытын сүүрдүөххүт. Таһаарабыт. Уонна бу маннык олорорбут биһи маалыы тааспытыгар хааммытын сүүрдэбит. То есть эр киһи уонна дьахтар доруобуйатыгар үчүгэй. Сибилдэ. Уонна Хорошо. Чэй. Маннык аҕыста уонна оҥоробут. Онтон буоллаҕына үһүс упражнениебыт кобра диэн. Бу упражнениены ороҥҥо да сытаарын оҥоруоххутун сөп. Үс аттыбыт. Илиибитин түөспүтүн диэки, биир атахпытын иннин диэки уонна корпуспутун үһээ таһаарабыт, кыратык эргийэбит. Бу упражнениеҕа буоллаҕына биһи хайыыбыт уонна аадьы түһэбит. 5 секунда курдук турабыт үөһэ. Иккис өттүбүт. Бу упражнение сгибатели бедра тардыбыт. То есть бу манан тардыахтаах. Особенно буоллаҕына олорор дьон туох поясницалара ыалдьар, мантыкайдара үчүгэйдик тардыллыбатах буолар. Ол иһин маннык упражнение надо. Гиперлордозтаах халааччылар иин позвоночникпытын үчүгэйдик тардан биэрэбит. Биэстии секунда курдук. Эмиэ аҕыста уонна оҥоруоххутун сөп. Онно сибиирдэ. Хорошо. Бу маннык үс упражнение оҥороҥҥут иһи уже үчүгэйдик уһуктаҕыт уонна ситиһиилээх саҥа күҥҥэ бараҕыт. Луиза махтал манна кэлэн олор салгыы кэпсэтиэххэ. Дьэ сүрдээх интэриэһинэй эрчиллиилэри оҥордубут. Ото бу фитнес диэн опсайынан спортка киирсэр дуу, спорттан ураты буолар дуу? Спортка киирсэр, ото фитнес диэн барыта буоллаа дии. То есть барытын оздоровление всего тела, фитнес арааһынай буолар, туох то профессиональный спортка киирбэт, но туох барыта баар фитнеске именно. Киһи маннык арааһынай силовой фитнес диэн баар, аэробика да ханнык тугунан. Холобур, онно фитнеске бу аһы көрүнүү эмиэ киирэр. Самый главный аспыт буоллаҕына сөпкө аһааммыт хэттон бырыһын биһи результаппыт буолар. Барыта астан баран. То есть тэһэ да дьарыктан аһын аскын көрбөт буоллаххына результатын наһаа үчүгэй буолуо. Оттон дьэ фитнес бу киһиэхэ барытыгар сөп түбэһэр дуу, эбэтэр сорох дьоҥҥо көҥүллэммэт буолуон сөп дуу? Барытыгар сөп түбэһэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ оздоровительная физкультура диэн баар. Ол онно били кыайан дьарыктаммат дьоннорго, ну ыараханнык дьарыктанар дьоннорго ол оздоровительная физкультуранан хаҕалаан дьарыктаныахха сөп. То есть барыларга индивидуально. Биир любой киһи дьарыктаныан сөп. Хас биирдии киһиэхэ туспа араас программалаах буолар буолаа дии? Хас биирдии киһиэхэ индивидуальный программа. Кини бэйэтинэн. Отон хас биирдии бу залга сылдьан дьарыктанар киһи интэриэһиргиир буолуохтаах. Ото бу дьиэлэригэр да дьарыктанар дьон интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Дьарыктанан бараммын төһө бириэмэнэн дьэ аһыахтаахпыный? Уонна төһөнү аһыахтаахпын дуу, эбэтэр ким эрэ элбэх аһыахтааххын диир, ким эрэ олох кыраны аһыахтааххын диир. Дьарыктанан бүтэн баран кыратык перекустуохха сөп. А так основной аспытын буоллаҕына биир час, полтора час кэнниттэн, в принципе. Ото онтон не зависит тиханыын то этаха биир туох күнүн хайдах ааһарыттан уонна киһи хайдах хайыыртан. То есть именно ааҕыаххын наада тэһэ аһыыргын. Хин биир ааҕан тэһэр. Онна күҥҥэ үстэ аһыыр ордук тэһэниин. Ээ. Онтон холобур бу дьарыктанан баран араас били коктейльлэри иһэллэр, белок сииллэр. Ол белок сиэһин эмиэ тутатынан сиэхтэрин хөптү, эмиэ балтараа чаас кэннэ билдэ дуу? Эһо харазы хиэххэ хөп. Ээ диэ. Отен бу тус бэйэн хаһаҥыттан дьарыктанаҕын фитнеһынан? Мин бэйэм буоллаҕына үс сыл буолла үс сыл буолла дьарыктаммытым. Мин бэйэм результатым төрдөн киилэ барахпытым. Ты. Уже бэйэм опыппынан үөрэнэн кэлэн уже дьону билэн дьарыктыы сылдьабын. Ол үс сыл иннинэ атын атын спордунан дьарыктамматаҕын? Дьарыктаммытым оҕо сылдьарыммын. Стрельба из лука, из блочного лука, кандидат мастера спорта буола сылдьыбытым. Ты, наһаа үчүгэй Сүүс килэлээтим гынан баран. Онтон нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕын? Дьону дьарыктыыр киһи буоларын быһыытынан күн аайы дьарыктанарым буолуо. Аха, күҥҥэ, күҥҥэ. Нэдиэлэҕэ алтата дьарыктанабын. Онтон хайыбын. Бес силовой дьарыктаахпын, бес түөт. Уонна кардио. Сөп. Луиза бүгүн кэлэн бу эрчиллиилэри көрдөрбүкэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр төрүччүнү үөрэтии диэн национальнай архыып кыттыылаах нэһилиэнньэҕэ маастар-класс ыытылынна. Саха киһитэ түҥ былыргыттан киһини көрсө түстэр эрэ кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын туоһулаһара. Билигин бэйэтин хаанын ууһун үөрэтэр уонна үөрэтиэн баҕалаах дьон элбээн иһэр. Арай архыыпка тиийэн хасыһар бириэмэни сыраны эрэйэр. Ол да иһин билигин дьиэҕэ олорон эрэ төрдү-ууһу аан ситимҥэ үөрэтиэххэ сөп эбит. Бу туһунан Саха Республикатын национальнай архыыбын үлэһитэ Наталья Баишева билиһиннэрдэ. Вот, киһи хараҕар сразу быраҕаллар. Манна баттыыбыт, баттаабакка эрэ көннөрү мышканы чугаһаттыбыт. Аллараа өттүн көрдүгүт видеоинструкция. Бу видеоинструкцияны баттыыбыт. Онно алта кылгас быһааран биэрэллэр манна видео буолар көстөр. Инструктаж типа да? Инструктаж. Эһиэ буоллаҕына бастакы биэс видео наада. Бу программаҕа АИСЛар диэҥҥэ ким баҕар киирэн интернеттаах былаана, ким баҕар киирэн бэйэтэ көрдүөн сөп. Ити өҥө олох босхо буолар. Ол иһин ити нэһилиэнньэҕэ туһанныннар диэн наһаа үчүгэй ити программаны оҥорбуттар АИСЛар диэн. Онон дьоннор олох биир холкуобай төлөөбөккө эрэ бэйэлэрэ оттон быыстананнар хайда эрэ көрдөнөллөрө үчүгэй. Айыы-Салаар программа нөҥүө ким баҕар бэйэтин төрдүн дьонун көрдүөн сөп. Бу программаҕа киирэргэ бастаан архив саха.ру диэн сайтка киириллэр. Сайтка Айыы-Салаар программаҕа киирии ыйылла сылдьар. Регистрация ааһан баран салгыы ханнык туох хардыылары оҥороргор көмө видеолар эмиэ бааллар. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр маастар-кылааска үгүс дьон сылдьан астынан тархастылар. Бу маастар-кылааска кэлбит дьон үгүс элбэх үөрүйэҕи ыллылар. Холобура, бу ханнык сигэнэн туһаналларын, бэйэлэрин төрүччүлэрин үөрэтэллэригэр туохтан саҕалыахтаахтарын, хайдах кинилэр ханнык ньымалары туһанан, хайдах чинчийиини оҥорон, бу төрүччүнү оҥорон таһаарарга үөрэннилэр уонна бу ылбыт үөрүйэхтэрин олохторугар туһаныахтара диэн эрэнэбит. Мин бэйэм төрүччүбүн аҕам өттүнэн ордук үчүгэйдик билэбин. Тоҕо диэтэхпинэ, мин аҕам аҕа ууһунан төрүччүтэ урут уруккаттан үөрэтиллэн баар этэ. Онон ол аҕам өттүнэн ордук үчүгэйдик билэбин. Тоҕус көлүөнэ аадылы. Оттон билигин төрүччүнү билии эдэр ыччаттарга биһи оҕолорбутугар ордук суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, төрүччү биһиэхэ элбэҕи биэрэр. Биһи төрүччүттэн, биһи хантан төрүттээхпитин, биһи дьоннорбут ханна олоро сылдьыбыт сирдэрин, кинилэр ханнык тугунан дьарыктаммыттарын, ким эрэ уус дуу, ким эрэ туох идэлээҕин ону билэрбитигэр инники оҕолор даҕаны биһи бэйэбит даҕаны били идэни талалларга билигин наһаа көмөлөөх буолуо этэ дии саныыбын. Бу родословнай туһунан мастер-класс буоларын истэммин наһаа интириэһиргээбитим. Туох эрдэттэн, конечно, киһи эдэр сылдьаҥын обычный налог бириэмэҥ да суох интириэһиргээбэххин онтон бу сааһан кэллэҕинэ все-таки хочется узнать эбит били ханнык туох төрүттээххин игин. Ону хомойуох иһин билиэн уже кырдьаҕас дьоннор суохтар. Олин кимтэн да ыйытар кыах суох холобур. Дьиҥэр эдэр сылдьан холобур интириэһиргээбитим ити буолла кэм аймахтарым тыыннаах буолуо этилэр олорто ыйытылыһым этэ буолла. Ол иһин родословный бүөрүтэх баҕарбытым ыраатта эрээри, хайдах эрэ быыс булан олох табыллыбатаҕа. Обычно киһи диэҕиттэн тахсан архивка тиийэн олороргун биле даже хайда ыарырҕатар курдуккун дии. Билигин холоритен Наталья кэпсээбитин курдук үчүгэй байтык диэҕэр да олороҥҥун ити программаннан киирэҥҥин родословнайгын үөрэтэргэр үчүгэй баайбыт. Ол иһин, конечно, блин, эдэр ыччат эмиэ улаханнык наадыйбат, мен оҕолордоохпун, сиэннэрдээхпин, ону в будущем баҕар эмиэ иһин бир туһаныахтара дии саныыбын. Мас төһөнөн дириҥ силистээх-мутуктаах даҕаны соччонон баараҕай буоларыныы, төрдүн-ууһун билэр киһи инники олоҕор эмиэ тирэхтээх, ис күүстээх буолара саарбаҕа суох, төрүччүбүтүн үөрэтиэх. Дая Барашкова, Гаврил Дичков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү доҕоттор, дьамааҕын тэттик сонуннарбытыгар кэпсээбиппит. Бу Узбекистаҥҥа дьаабылыкалара киилэтэ 11 эрэ солкуобай диэбиттэр. Онтон биир көрөөччүбүт суруйбут, биһиэхэ Абыйга яблокка 5 мөһөх 80 солкуобай диэбит. Сүрдээх доҕоттор. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россиятааҕы энергетика нэдиэлэтигэр анал сессияҕа Ил Дархан Айсен Николаев аан дойдуга бастакы дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны туттуу уонна энергия саҥардыллар источниктарын саҥа көдьүүстээх генерациятын тэрийии туһунан кэпсээтэ. Бу икки бырайыак республика тэйиччи сытар сирдэрин-уоттарын уотунан бигэтик хааччыйыахтара. Саҥа тииптээх атомнай станция Усуйаана оройуонугар Кучус кыһыл көмүс баайдаах сири уотунан хааччыйыыга тутуллар. Бу эбийиэк энергетика саҥа национальнай бырайыагар киирдэ. Республика табаны иитэр хаһаайыстыбаларын бөрөлөр буолууларын туһунан тыа хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрэр. Билигин барыта 339 сиэмэх кыылы бултаабыттар. Бу дьырҕалар ордук үөһээ Халымалууһун ыстаадаларыгар кыһалҕаны үөскэтэллэр. Быйыл тустаах министерстве уонна улуустар дьаһалталарын кытта хотугу табаны иитиигэ субвенцияны ыытыы сөбүлэҥигэр илии баттаммыт. Үп-харчы улуустарга тиэрдиллибит. Саха сиригэр дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн Ийэ доруобуйата диэн ааттаах саҥа бырайыак олоххо киирэн үлэлиир. Бу иитинэн сыл аҥарын иһигэр 85 тыһыынчаттан тахса кэрэҥэр искэн ыарыытыгар анал бэрэбиэркэни ааста. Мантан хүрбэттэн тахса киһиэхэ араагынан ыалдьыбыта билиннэ. Онколог быраастар түөрт ааспыт дьахталлары көрөллөр. Бырайыагы министерстве экспертнэй сэбиэтин чилиэнэ Людмила Николаева уонна Дьокуускайдааҕы искэн ыарыытын диспансера көҕүлээтилэр. Хабаровскайдааҕы культура дыбарыаһыгар Кытай Народнай Республиката тэриллибитэ 75 итиэннэ Кытай уонна Россия иккэрдигэр дипломатическай сыһыан олохтоммута 75 сылын бэлиэтээтилэр. Сыллата бу икки бэлиэ түгэннэр Россияҕа уонна Кытайы кытта биир күҥҥэ бэлиэтэнэллэр үөрүүлээх быһыыга ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ Саха сирин бэрэстэбиитэллэрэ уонна бочуоттаах делегацията кытынна. Бырааһынньык арыллыытын Хабаровскайга КНР генеральнай консула ыытта. Кини Саха сирин кытта бииргэ үлэлэһиигэ сибээс бөҕөргүүрэ суолталааҕын иһитиннэрдэ. Ол иһин бу күннэргэ Кытай улахан бырааһынньыктары тэрийэ сылдьар. Ону бу Саха сирэ биһи Кытай основной партнербут. Именно бу атыы атыы инвестиция, культура, гуманитарные отношенияларга Кытай биһиэхэ основной партнер. Билигин биһи эмиэ элбэх былааннаахпыт үлэлииргэ ис өттүтүн сайыннара сайыннарарга Кытай Кытайы кытта Оннуттан этиэхпин баҕаран то, чтобы биһи Кытайы кытта үлэлиэхпитин наада уонна дьиннээхти бу инники хамсаныыларбытын сайыннарыахпытын наада. Судаарыстыбаннас күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Сунтаарга предпринимателлэр күннэрин бэлиэтээтилэр. Улууска орто уонна оччугуй бизнеһинэн дьарыктанар республика улуус сайдыытыгар кылааттарын киллэрэр нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын сайдыытыгар үлэлиир 600 кэриҥэ урбаанньыт баар. Дьоһуннаах көрсүһүүгэ төгүрүк остуол тула түмсэн, билиҥҥи уустук кэмҥэ сөпкө дьаһанарга, кыһалҕалары тумнарга, инникитин сайдар суолу тобуларга олус сэргэх кэпсэтии таҕыста. Исписэлиистэр предпринимателлэргэ аналлаах туох-ханнык көмөлөр баалларын билиһиннэрдилэр, анал сулууспалар сокуоҥҥа уларыйыылар тустарынан кэпсээтилэр. Сунтаар улууһун урбаанньыттара улсайынан бу СВО туһугар күүс-көмө буола сылдьаллар, уонна те гуманитарнай көмөҕө да кытталлар. Улсайынан хас биирдии киһи уонна урбаанньыт бу СВО туоҕа иһин бир актуальная тема буолбатта биһи дойдубутугар. Аха, ол иһин итиннэ сомоҕолоһон күүс-көмө буолуохпутун наада. Уус-Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа куонкуруһугар куттала суох суол диэн барылынан кыттыаҕа. Кыайар түгэннэригэр Эһэлээх сэлиэнньэтин соҕуруу уонна хоту өттүн ситимниир Николай Черноградскай итиэннэ Харитина Атласова ааттарын сүгэр уулуссалар өрөмүөннэниэхтэрэ, онтон нэһилиэк куонкуруска 2018 сылтан ыла кыттар. Бу сыллар устата Өнөр эбэтиттэн бөһүөлэккэ диэри 3300 миэтэрэни уҥуордаан сайыҥҥы уу ситимэ олохтоохтору хааччыйбыта. Нэһилиэнньэ эрчиллэригэр воркаут спорт балаһаакката оҥоһуллубута. Онно бастакы дьоһун конкурска дьоһун кыайыыбыт диэн бу үрдүк скоростаах 4G скоростной интернет, мобильный интернет диэн программаны проегынан киирсибиппит. Онно кыайаммыт бу 4G нэһилиэкпит территориятын бартын хаппыта. Онто бүт кэнники үрдээҕин туһалаабыта. Ити пандемия кэмигэр манна дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ усанан ити үрдүк түргэн интернет үрдээх наадалаах эбит диэн онно туһалааҕын уже боруостаабыта. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Күндү доҕоттор, өссө төгүл үтүө сарсыарданан, дьэ биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт. Онон истиҥ илдьиккитин, үтүө сонуҥҥутун экраҥҥа көстөр нүөмэрбитигэр ыытаарын биһиги бириэмэ таҕыста да хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит, хаартыскаҕытын көрдөрүөхпүт. Онтон билигин, билиҥҥи үйэҕэ элбэх киһи дьэ сирэйин көрүнэр, доруобуйатын көрүнэрэ үксээтэ. Онон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар эмиэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук сирэй сыҥаах хирурга, медицина билимин хандьыдаата Зинаида Слепцова уонна ортодон быраас, медицина киинин стоматология салаатын сэбиэдиссэйэ Валентина Петрова. Үтүө сарданан. Дьэ бу сыҥаах көннөрүүтэ, тииһи көннөрүү, опсанан бу сыҥааҕын көннөрүөн баҕарбыт киһи бастатан туран тугу гыныахтааҕый? Сыҥааҕын көннөрүөн баҕарбыт киһи бастатан туран ортодон бырааска консультацияҕа кэлиэхтээх. Ол консультацияҕа кэллэҕинэ быраас көрөр, анамнеһын бартын хомуйар уонна рентген диагностика наада буоллаҕына туох баарын бартын оҥорор. Ол кэнниттэн быһаараллар. Бу ыарыыны ортодон быраас бэйэтэ быһаарыан сөп дуу, ол эбэтэр челюстно-лицевой хирург көмөтө наада буолар да диэн уже онно быһаараллар. Ото бу холобур хас саастарыттан көҥүллэнэри бу сыҥаах көннөрүүтэ, эпэрээссийэ? Сыҥаах көннөрүүтэ операцията 16 аастан били киһи оҕо улааппытын кэннэ операциялыах хөп. Ол гынан баран эмиэ противопоказаниялар бааллар. Отот саас туга диэн хуох бион хааска да төлөн хааска да операциялыахха хөп. Ол тииһиттэн тутулуктаах. Онтон бу уопсайынан тиис көннөрөөһүнэ эпэрээссийэҕэ киириэххэ. Дьэ эпэрээссийэҕэ анаатылар уонна хас күн барар дьэ. Уопсайынан бу көрдөрөөһүнтэн саҕалаан үтүөрүөххэ дылы хас күн? Үс күн стационарга саталлар. Операция кэнниттэн үс күн. Операция бэйэтэ икки чаас курдук буола биир хыҥаах операциялар буоллаҕына. Онтон икки хынаах эбэтэр гинепластика эбии буолар буоллаҕына үс-түөрт чаас буолуон сөп операцията. Операция иннинэ ортодон быраас бириэкитинэн көннөрөн биэрэр, тииһин бэлэмнээн биэрэр, сыҥааҕын, тиис ыпсыытын. Ол кэнниттэн операция бэйэтэ буолар. Ол кэнниттэн дьэ ортодон быраас өссө ситэри ситэрэн биэрэр ол үлэтин. Тииһэ олох үчүгдүк ыпсар буолуор дылы. Ол барыта хас эмэ сыл ааһар онно. Икки, икки аҥаар сыл буолар. Онтон бу брекетке киирэр эбит буоллахха, холобур, сорох дьоҥҥо брекет көҥүллэммэт буолуон сөп дуу, холобур, аһылыктарыгар даҕаны тутулуктаналлар, оччо доруобуйалара охсуон сөп дуу, эбэтэр киһиэхэ барытыгар барсар буолар дуу? Тон ити эппитим курдук консультацияҕа кэлиэххэ наада, онно биһи элбэҕи быһаарабыт. Холобура, сорох киһи тииһэ аҕыйах буолар, брекет хатаан турумуон иһин сөп. Сорох киһи аллергиялаах буолуон син, эмиэ хатаан турумуон син. Оччоҕуна биһи атын инструменнар көмөлөрүнэн эмтиибит, холобура, элайнер иҥин көмөтүнэн. Ол иһин кэлэн көрдөрүөххэ наада, ону быраас барытын быһааран биэрэр. Сорох пациеннар бааллар, элбэх ортодонт биһатаан эйиэхэ бириэкэ турабаппыт дииллэр. Оччоҕуна тугунан хайыахха тиэ уох ин туохтар дьоннор бааллар дии. Оччоҕуна имплант туруорабыт уонна ол временный коронкаҕа эпэрээссийэлиэххэ сөп бириэкэтэ суох. Онтон имплант туруоруута эмиэ төһө бириэмэ барарый? Онтон хас биирдии киһиэхэ араас-араас буолар. Үс ыйтан алта ыйга дылы. Ол гынан баран оннук тиэ уох дьоннор уҥуохтар уох буолар өссө. Ол иһин буолан эмиэ уҥуох пластиката наада ол иннинэ. Онтон билигин холобур бу сыҥаах көннөрөөһүнэ, бириэкэт кэтиитэ, уопсайынан дьэ астан тутулуктаах диэн урукку кэмҥэ бу сыҥаах көннөрүүтэ элбэх этэ дуу, эбэтэр билигин бу аспыт буортуйан онтон тутулуктаах дуу? Билиҥҥи киҥэ буоллаҕына киһи дьон билэр оннук эпэрээссийэлэр бааллар диэн бастаан туран. Уонна урут буоллаҕына тиистэри кыратык ыарыйда да сразу туран иһэллэр этэ дии. Онтон сылтаан өр тииһэ уох сылдьан ыһыҥаах сыыһа туора барар. Онно билиҥҥи оҕолор буоллаҕына аллергиялара элбэх. Ол иһин буоллаҕына тыыналара куһаҕан. Онтон сылтан айаҕынан тыынар буоллахтарына ыһыҥаахтара үүммэт, кыра буолан хаалар. Оннук проблема. Ситэтэ суох үүнэр. Сыыһа үүнэр. Оҕо улаатан истэҕин аайы биллэр онтуката. Онтон таһынан генетическэй фактор эмиэ улахан оруолу оонньуур. Холобура, оҕо эрдэҕиттэн оннук геннардаах буоллаҕына, холобура, сыҥааҕа уже эбэтэр улахан, эбэтэр кыра буолуон сөп. Билин кэлэр пациеннар былааны хаастаах дьоннор бааллар. Ол кинилэр элбэх тиистэрэ уруккуттан суох. Ол иһин буоллаҕын сыҥаахтара хаста сылы быһа сыһа оннук туора баран хаалар. Урут холобур инник эпэрээссийэ суох буолаа дии. Үксүн бу тиистэрин ыллараллар, оччоҕуна дьэ сыҥаахтара атыннык туран хаалар, аһаа сытан киирэн барар. Онтон холобур бу олох кыра оҕо дьэ сыҥааҕа энньэҕэр буоллаҕына, ол 16 сааһыгар хайаан даҕаны күүтэр буоллаа дии. Тоҕо диэтэргэр эрдэ холобура эпэрээссийэни оҥорон кэбиһиэн дьибит да оннук оҕоҕо син биир ити эппитим курдук генетическэй фактор баар һэ. Иһин биир холобура сыҥааҕа үүнэр. Үүнэн таххан кэлэ турар. Оччоҕо эпэрээссийэбит туга результата суох буолан таххар һэ. Ол иһин буоллаҕа хитэри үүнэр, ол кэнниттэн бииргэ биир биир түгэҥҥэ ылан оҥоһуллан кэбиһэр. Онтон холобур ити бастаан эппиккити консультация барар, онтон брекет кэтэрдэллэр, онтон дьэ эпэрээссийэҕэ ааһар. Онтон ол эпэрээссийэҕэ тиийбэккэ брекет кэтэһэ тииһим көнөн хаалан сөпту сыҥааҕым. Оттон дьиҥнээхтии эпэрээссийэ наадалаах буоллаҕына суох оннук көммөт сөп. Ортодонт бэйэтэ кыайан ону быһаарбат. Ортодонт үлэтэ диэн именно бу тииһи көнөтүк уурааһын уҥуох иһигэр. Ону сорох дьон холобура хирэйдэригэр элбэх тугу болҕомтону уурар буоллахтарына, ол проблематын биһи сатаан баһарбаппыт. Холобура тииһэ көнө буолар, сыҥааҕа иһин биир хаалар, хирэйэ оннук курдук хаалар. Онтон холобур көрөөччүлэр интириэһиргииллэрэ буолуо Бу эпэрээссийэ диэн тылы иһиттэ даҕаны хас биирдии киһи куттанар дии биллэн турар. Ону ол дьэ сыҥаахпын эпэрээссийэлээтэххэ биллэ сылдьара буолуо гин дииллэр. Ол холобура көстөр буолар дуу, эбэтэр олох биллибэт буолар дуу? Һуох биллибэт, тахана операция барыта аяхтан буолар. Блин, тас көрүҥэ туохта уларыйбат. Отюга буоллаҕына аҕыйах күн сылдьар. Сэттис күҥҥэ уже отюга хуох буолар. Таһырдьа тахсан хөп, дьоннор кытта кэпсэтиэн хөп. Биир ыйынан уже Биир ыйынан буоллаҕына ол бреккекке булан резинка туруораллар, онтукалара буоллаҕына уже уһуллаллар биир ыйынан уонна туох даҕаны операция буолбута иһин көстүбэт буолар олох. Онтон иһин хайдах саҥарыан иһин хайдах урут сылдьыбытын курдук оннук. Бастаан убаҕас аһыыллар дии. Бастаан убаҕас аһыыллар. Онтон дии хаартыскаҕа эн көрдөххө брекет кэппит дьон ырбыт аҕай буолаллар. Холобур убаҕас аһааһаннар. Онуттан холобур брекет кэтэн баран да бу ханнара айанныыр ыраах барар буоллаххына сөптөөх ту эбэтэр брекет кэтэр дьон сотору-сотору көрүнүөхтээхтэр дии кэлэн Сотору-сотору көрдөрүөхтээхтэр хас хас алта аҕыс нэдиэлэ аайы быраастарыгар кэлэн көрдөрөллөр. Тоҕо диэтэргэр ити туох даҕаны нууччалыы эттэххэ волшебство буолбатах. Ити улахан үлэттэн тахсар. Хас ортодонт быраас хас пациент бу ыарыһах кэллэҕин аайы ситэ үлэтин ситэрэн халхаан биэрэр. Сөп. Бүгүн ыалдьытты кэлбиттэр махтанабыт, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиил дьэ Улуу Кыайыы 80 сылын бүтүн дойду үрдүнэн бэлиэтиэхпит. Билиҥҥиттэн дьэ хас улуус аайы бэлэмнэнии үлэтэ номнуо бара турар. Бу күннэргэ Тааттаҕа Албан аат болуоссатыгар үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото, 84 саастаах Дария Васильевна Попова төрөппүт уонна ииппит аҕаларыгар Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар өйдөбүнньүк ыскамыайка туруорда сиһилии кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Дария Васильевна төрөппүт аҕата Василий Павлович Тарабукин уоттаах сэриигэ барарыгар баара-суоҕа сэттэ ыйдаах хаалбыт. Хата, мин дьолбор аҕа сылаас тапталын иитиэх аҕам Семен Стрекаловскай иҥэрбитэ диир. Икки аҕаҕа ытыктабыл бэлиэтигэр уонна оҕолоругар, сиэннэригэр өйдөбүнньүк буоллун диэн икки улахан аймаҕы ситимниир эбэ баҕа санаатын толорон бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. Аҕам буоллана туох да наһаа үчүгэй булчут этэ. Наһаа сымнаҕас майгыннаах, наар күлэ сылдьааччы. Биирдэ да мөҕүллүбэтэҕим. Икки аҕам ааттарынан иккиэннэринэн сиэннэрдээхпин. Улахан уолум бу эһэм эһэтин аатынан Сэмэн уонна икки сиэним аата эми Баһылай. Василий Павлович иккис Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх. 76 стрелковай дивизия младшай сержана автоматчик эбит. Дьылҕа хаан хорсун буойуну кырачаан кыыһын кытта көрсүһүннэрэр түгэни тосхойботох. Тарабукин Василий Павлович сэриигэ баран өлбүтэ. Аҕата ол Байбал Спирдинович, уонна биһиги хос эһэбит Тарабукин Терентий Спирдинович бииргэ төрөөбүттэр, онон аймахтыыбыт. Василий Павлович туһунан мин оҕо оскуола үөрэнэ сылдьан Устаатта маннык память туох баар. Маһынан оҥоһуллубут памятник баар. Онон эбиигэ охтубуттар диэн онно кини аата баар этэ. Тарабукин Василий Павлович онон көрөрдөхпүттэн билэн улааппытым. Уонна Устаатта кинигэтигэр онно эмиэ баар. Кини аата-суола уонна кепкалаах маннык хаацката баар этэ. Эдэр баа сылдьан барбыт. 17 сыллаахха төрөөбүт уонна 4 сыллаах өлбүт. Икки өттүттэн аймахтарын барытын тутан олорор 84 саастаах кырдьаҕас буолла. Кини баар буолан кини тула бар мусталлар буолла дии. Иннинэн наһаа улахан бу махталлаах дьыаланы оҥордо. Оттон Стрекаловскай буоллаҕына туохтаабыт ээ. Ити аҕа дойду сэриитигэр барыан иннинэ аҕа дойду сэриитигэр биһиэхэ хобуот аһылыннаҕа дии балык хобуота онно үлэлии сылдьан барбыт эбит. 42 сыллаахха. Онтон тиийээт даҕаны Иилмэн кыргыһыытыгар киирэр. Бу Иилмэн кыргыһыытыгар 14 этэрээттэн 22-скэ диэри этэрээт тэриллибитэ. Ону хаһыс этэрээтигэр сылдьыбытын суруйбатах актыытыгар, инньэнэн ол ханнык этэрээт байыаһа буолара биллибэт. Аны Старай Русса наһаа улахан кыргыһыыларга кыттыһан баран, иһин онно бааһырар, онно бааһыран баран госпитальга аһатан, наһаа оннук эмтэнэн баран 44 сыллаахха өссө иккистээн сэриигэ барар. Уже Европа эҥэр бараллар буллаа дии, Россияттан таһаараннар, Европа эҥэр бараннар, ол эҥэр баран дьэ кини сэриилэһэн Онтон 45 сыллаахха хата эрдэ соҕус бүтэн кэлбит эбит. Уонна ол кэлэн баран дьэ адьахайдаах улахан кадровай булчут. Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалера, Кыһыл Сулус орден кавалера, аны 11 төгүллээх пятилетка чөмпүйүөнэ, буутун тарбахха баттанар булчут киһи. Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир дьоһун сылы көрсө үйэлээх өйдөбүнньүк бары аймахтарым улууһум өйөбүлүнэн санаа хоту табылынна, күһүҥҥү чэмэлкэй күн оннуларын булан турдулар диэн Дария Васильевна астынар. Бу кэлэр ыччакка холобур буоллун умнубатынар кырдьаҕас көлүөнэни Ийэ дойдуну сэриигэ хааннарын тохпут, бэйэлэрин толугуурбут дьоннору диэммин оҥоттордум. Элбэх буолан түмсүүлээх буоллахха туох барыта кыайтарар эбит. Уонна эйэлээх олох буоллуҥ, оҕолорбут, ыччаттарбыт тыыннаах кэлэн дьиэлэригэр-уоттарыгар төнүннүнэр. Күммүт чаҕылхай, халлааммыт куруук күөх ыраас турдун. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит уран тарбахтаах иистэнэр кэрэ аҥардар сылтан сылайы элбээн иһэллэр. Ол курдук Мииринэй оройуонугар аҕыйах сылтан бэттэх иис-уус түмсүүтэ тэриллэн, биир санаалаах, биир интэриэстээх дьон манна кэлэн үгүскэ үөрэнэллэр, итини тэҥэ бэйэлэрин билиилэрин атын дьоҥҥо иҥэрэллэр. Ол туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Былыргы өбүгэлэрбит саҕаттан иис-уус дьахтар сүрүн дьарыга этэ. Кэлин олох сайдан истэҕин ахсын ити идэни баһылыыр дьахтар ахсаана аҕыйаан испитэ. Ол эрээри өбүгэ ситимигин тардылыга кэлин төрүт моһуоннаах таҥас-сап, араас киэргэл, саҥалыы тыыннанан аныгы олоххо киирэн иһэр. Ол курдук холобура бу иис-уус түмсүүгэ нэдиэлэ ахсын уран тарбахтаах кэрэ аҥардар мустан саҥаны, кэрэни айан-тутан таһаараллар. Ким тугу иистэниэн баҕарар диэн группаҕа күлүүс быраҕабыт оччоҕуна биһи он тигиэхпитин баҕарабыт, ман тигиэхпитин баҕарабыт, түүлээх хаҕа тигиэхпитин баҕарабыт диэннэр дьоннор тыл киллэрэллэр оччоҕунан ким мастер-класс ыытыан сөптөөх ол мин ыытыахпын сөп диэммит курдук на одной инициативе работаем короче. Иистэнэ олорон кэрэни, үчүгэйи саныыр эрэ буоллахха, оччоҕуна эрэ тигэр таҥаһыҥ табыллар уонна түргэнник, судургутук бүтэрэҕин итиэннэ ол үлэҕиттэн олус астынаҕын диэн түмсүү кыттыылаахтара санааларын үллэстэллэр. Былырыын куруһуок кыһыччаммын хаамай баҕаһынаабын хаппар тиктибитим. Тигэ үөрэммитим, диктибитим, бүтэрбитим. Уонна баллаҕана кыбытык тигииннэн олбах тигэргэ үөрэммитим. Бу харыс халтыга олорон түөскэ кэтээрим. Кергел курдук. Түмсүү тэриллибитэ төһө да аҕыйах бириэмэ ааспытын иһин, иистэнньэҥ кыргыттар ситиһиилэрэ үгүс. Кинилэр төһө кыалларынан араас быыстапкаларга кыттан үлэлэрин түмүгүн киэҥ эйгэҕэ таһааран дьон кэрэхсэбилин ылаллар. Хахалы били маннык иис хахалы декоративно-прикладное искусство таҥкин олох үлэм быстан үтэн хаалбатын туһугар бу маннык боростой норуоттан хахалыахха сөптөөх дьыала эбит дии санаатым. Бу кыргыттар бу былырыын алта кыыс буоланнар норуокка бу мирное нэһилиэнньэтигэр элбэх баайа босхо мастер-класс ыыппыттара. Быйыл буоллаҕына хамаандабыт хаҥаан, кэҥээн, биһиги былырыын биир эрэ народ маастара баар этэ Зинаида Федоровна, быйыл буоллаҕына өссө иккис Атасыкова Вера Семеновна диэн эмиэ кэллэ. Уонна норуокка эмиэ маастарынан кэллэ, уонна норуокка элбэхтик биһи мирнэй нэһилиэнньэтигэр элбэхтик биллэр Маайыс, Мария биһиэхэ эмиэ кэлэн, бии хамаандабытыгар кэлэн эмиэ нэһилиэнньэҕэ босхо мастер-класс биэриэх буолбута. Быйыл бастакы сентябрьгэ бастакы чуорааны тыаһаппыппыт. Билиҥҥитэ түмсүүгэ 105-тэн тахса киһи солбуһа сылдьар. Дьон бэйэ-бэйэтиттэн истиһэн, бу ахсаан күннэтэ эбиллэ турар. Уран тарбахтаах дьон ардыгар оҕону эбии дьарыктааһын киинигэр, ардыгар баанньык дьиэтигэр хос куортамнаан онно көрсөллөр. Биир интэриэстээх дьон күннээҕи түбүктэн аралдьыйан манна кэлэн үгүскэ үөрэнэллэр, итини тэҥэ бэйэлэрин билиилэрин атын дьоҥҥо иҥэрэллэр. Саҥа күнүнэн! Күндү көрөөччүлэрбит, өстөгүл үтүө хассыарданан бу эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт, биһи нүөмэрбитигэр истиҥ илдьиккитин, үтүө сонуҥмутун ыытааҕыт. Онуттан билиҥҥи бу Көмүс күһүммүт күлүмүрдэс сибирдэхтэрин быыһыгар түспүт хаартыскаҕытын эмиэ хайаан да ыытаарын, биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөн үөрдүөхпүт, көтүтүөхпүт. Онуттан биллэн турар көмүс көмүс күһүҥҥэ дьэ бу киһи хайаан даҕаны үөрэр, көтөр. Онуттан бу нэдиэлэ саҕаламмытынан барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, уруйдаан-айхаллаан бу сарсыарда барыгытын уһугуннарабыт. Уонна студиябытыгар билигин ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министрин солбуйааччыта Иннокентий Коротких үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ бу хассыҥҥыттан номнуо бу аҕам саастаах дьон күннэрэ саҕаланаллар, биһиги билэрбитинэн декада саҕаланар. Дьэ бу тэрээһиҥҥэ анаан туох араас бу тэрээһиннэр буолалларый? Оттон бастакы чыгылаттан саҕалаан тэрээһин элбэх, бу ыйыбыһы буолуохтаах. Бастакы чыгыла оттон биһи фестиваль активного долголетия диэнтэн хаалыыбыт. Онтукабыт сарсыарда тоҕустан саҕалаан Петр Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха театрыгар хаалыныаҕа. Онно мин үлэ уонна Министерство труда и социальное развитие буолбакка эрэ бүтүн ХХР министерстволар бары кыттыахтара. Здоровье министерствота кыттыа, Минпред, Министерство предпринимательства кыттыаҕа, Государственный комитет занятости кыттыаҕа. Ити бары кыттаммыт, именно хаастаах дьоммутугар анааммыт чыыс бары бииргэ выставкаттан саҕалаан, мастер-класстан саҕалаан, төгүрүк остуолга атах тэпсэ олорон диэбит курдук кэпсэтииттэн саҕалаан баҕа аастаах дьоммутугар быйыл тугу аныахпытын сөбүй, туох мероприятие буолаллар, онно бэйэ-бэйэбитин кытта үлэлэһэргэ хайдах табыгастаах буоларын кэпсэтиилэр барыахтара, наҕараадалар да баар буолуохтара, кэнсиэрдэр да баар буолуохтара. Ити онно мероприятие элбэх, аҕам сирин дьоно баһаалыста кэлин онно кыттын. Онтон бу холобур ааспыкка Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу аҕам саастаах дьоҥҥо, сүүстэрин толбут дьоҥҥо 1 миллион харчы көмө биэрэр. Онтон өссө туох өссө көмөлөр баалларын кылгастык сырдатыахха. Аҕа саастаах дьоҥҥо Айсен Сергеевич правительствоҕа бу сыл бүтэһигэр дылы биирдии мөлүйүөн сүүстэрин толбут уонна сүүстэриттэн аҕа саастаах дьоҥҥо бу сыл бүтэһигэр дылы 1 мөлүйүөн харчы биэриэххэ наада диэн буолбута. Ол бэрээдэгэ билигин оҕоһулла сылдьар. Бу бурдук диэн эттэххинэ, саха сирин үрдүнэн 17 сүүстэрин туолбут уонна сүүстэриттэн аҕа саастаах дьоммут олороллор. Ону барыларыгар бу ый бүтэһигэр дылы биирдии мөлүйүөн хоккуобай төлүөхтээхпит, биэриэхтээхпит биирдии мөлүйүөнү. Уонна маннык диэн эттэххэ, бу ааспыт пятницаҕа үлэ бэрээдэгинэн министрбин кытта Илья Александровна Волкованы кытта Бороҕоҥҥо бара сылдьыбыппыт. Онно Гоголева Матрена Семеновна диэн 102 сааһын туолбут ытык кырдьаҕаһы кытта дьиэтигэр көрсөн, кэпсэтэн, олоххо киһи хайдах олоруон эбий, бачча хааска дылы киһи хайдах ханнаҕына тиийэрий диэммит үчүгэй баайытык дьиэтигэр ыалдьыктаан ааспыппыт. 102 хаастаах Матрена Семеновна диэн. Бэйэтэ учуутал идэлээх, династия эбит. Кэргэнэ эмиэ учуутал, кыыһа эмиэ учуутал. Иннигинэн баччааҥҥа дылы кыыһын кэпсээнинэн баччааҥҥа дылы хаһыат ааҕар, кинигэ көрөр, көрөрө үчүгэй, истэр рейдим өттөөбүт. Ну, кыыһа күлэн этэр, билиҥҥээҥҥэ дылы кинигэ ааҕар диир, даже детективтары ааҕар диир. Үс аас, икки аастаах. Киһи көрөн бэккиһиир уонна такиан туттарар. Истэргэ наһаа үчүгэй, киһи холобур оҥостор буоллаҕа дии. Онтон бу тэрээһиннэрбитигэр киирэр эбит буоллахха, аҕам саастаах дьону көҕүлүүр, кытыннарар туох тэрээһиннэр буолалларый? Оттон эппитим курдук бары министерстволар бу чыыстыбарынна үллэһэллэр. Холобура, музей, музейтан хагалаан музейга аҕа хаастаах дьоммутугар босхо хортунарааһын, доруобуйаттын көрүннэрээһин, бу кыдьаастар инбэлииттэр уонна кыдьаастар дьиэлэригэр эмиэ эмиэ элбэх тэрээһиннэр буола тураллар, бэйэлэрэ туһунан программалаахтар. Бэйэ-бэйэлэрин көрсөн күрэхтэһиилэрэ, бэйэ-бэйэлэрин сылдьан ыалдьыктаһааһына, эстрада театрдара биир да күнү көтүппэккэ кэлэннэр эмиэ ыҥырыыны аккаастаммаккалар кэлэн кэнсиэрдэрэ. Оттон этимин дити доруобуйаттан саҕалаан, культураттан саҕалаан туох баар министерство барыта иннэ үлэлэһэр. Иннигинэн бу күннэргэ именно кыдьаастарбытын элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Аты бу республикабитигэр бу аҕам саастаах дьон дьиэлэригэр эмиэ элбэх тэрээһин буолар буолуохтаах. Онон ол үлэлэрин туһунан эмиэ сырдатыахха. Оттон хас дьиэ баарый? Хахайрын Хахайрын үрдүнэн 16 дьиэ бар. Бу Дьокуускайга именно бу Дьокуускай куорат ыллахха икки кыдьаастар дьиэлэрэ бааллар общего, общего типа диэн. Ол оннотон эмиэ аҕа саастаах дьоммут олороллор, таҥа саастаах дьоммут олороллор, инбэлииттэр олороллор. Олорго тон бу хоторо-хотору биһи эпиргитиэр эмиэ көстөн таххар бэйэлэрэ чөккөй баҕайытык урут наатаха кыдьаас тар дьиэлэригэр олох ким да барыан баҕарбат этэ билигин буллаҕына бэйэлэрэ осознанно диэххэ сөптүн нууччалыы кэлэр бэйэтин тэннээхтэрин кытта кэпсэтэн доруобуйаларын көрүнэн кэлэн ыал да буолбут дьоннор бааллар ол иһин сөбүлээн олороллор Онтон бу ааспыкка биһи ханаалбытыгар кэпсээбиттэрэ, холобур биир урбаанньыт, бу подолог быраас бу кыдьаастар дьиэлэригэр тиийэн бэйэтин баҕатынан бу тыҥырахтарын оҥорбут эбит сөп. Оннук курдук холобур урбаанньыттар тиийэн араас акциялары оҥороллоро көҥүллэнэр дуу, оннуттан ханна тахсыахтаахтар урбаанньыттар? Урбаанньыттар көмөлөрө элбэх. Именно бу кыдьаастар күндөрүгэр диэн анаммакка эрэ Хаҥа дьылтан хаҕалаан, 8 марта да буоллун, 23 февраля да буоллун, урбаанньыттар наар кыдьаҕастарга көмөнү уураллар, онно киһи махтаныан эрэ баҕарар. Кэлэн тыҥырат ороллор, буор босхо, кэлэн босхо хааска да түһэрэн бараллар, прическа да оҥорон бараллар, босхо онно манна дьаһайдьаллар, массыына да биэрэллэр. Иннигинэн кинилэри кытта үлэ дириэктэрдэр үлэлэрэ олох элбэх, иннигинэн киһи махтанар. Сөбүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онуттан аҕам саастаах дьон инник көхтөөх олоҕу тутуһаллара көрөргө олус үөрүүлээх. Күндү көрөөччүлэрбит, көмүс күһүммүт ыраас сибиэһэй салгынын эҕэрийэ, астына тыынан саҥа нэдиэлэ саҥа сарсыардатын дорҕоонноох дорообонон эйэҕэс эҕэрдэнэн көрсүөххэ. Бүгүҥҥү күҥҥүт нэдиэлэҕит үрдүк таһырылаах буоллун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин холбоон олороҕут. Биһиги бу эфиргэ үлэлиирбитин умнубаппыт, онон биһиэхэ хаартыскаҕатын, истиҥ илдьиккитин, сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Онтон биһиги биэриибитигэр бүгүн бу чааспытыгар биһиэхэ биллэн турар араас элбэх сюжеттар, материаллар баар буолуохтара. Онон биллэн турар ыалдьыттар эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ, бэйэлэрин санааларын үллэстиэхтэрэ. Онон бу чааска биһиги күммүт-дьылбыт туруга республикабыт араас улуустарыгар итиэннэ Туймаадабыт хочотугар хайдах эбитий истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 2 градус сылаас, Илин эҥэр улуустарга сарсыарда 0, күнүһүн 2 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 1, күнүһүн 4 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 1, күнүһүн 1 градус сылаас, арҕаа улуустарга сарсыарда 1, күнүһүн 3 градус сылаас, Халыма Индигир улуустарга 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Дьааҥыга сарсыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 1 градус тымныы, күнүһүн 0 градус, Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас, салгын баттааһына 704-7 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Ити курдук күндү доҕоттор, халлааммыт туруга күнтэн күн сөрүүкэн, тымныйан иһэр, онон билигин Үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бараары олорор буоллаххытына, бэргэһэҕитин олох умнуман, тымныйыман, доруобуйаҕытын көрүнэһэдьин диэн сүбэлиибит. Уонна билигин өрөспүүбүлүкэтээҕи сүрүн сонуннары биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Судаарыстыбаннас күнүгэр Покровскай куоракка бастакы президент, бөдөҥ судаарыстыбаннай деятель Михаил Ефимович Николаев өйдөбүнньүгэ арыллынна. Бу күн 1990 сыллаахха Саха сирин тутар суверенитет туһунан декларация ылыллыбыта. Бу кэмтэн ыла олохпут бары хайысхатыгар барар үлэлэр, ситиһиилэр Михаил Ефимович аатын кытта быстыспат ситимнээхтэр. Бастакы президент өйдөбүнньүгүн Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турда. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан паром сырыытыгар төлөбүр систиэмэтин уларыттылар. Паромы Якутии тэрилтэ иһитиннэрбитинэн, мантан ыла айан иһин төлөбүрү терминал нөҥүө ылаллар. Накопительга киирэр суоппардар кассаттан билиэт ылан, онон ханнык баар паромҥа уочаракка тураллар, билигин сайыҥҥы тарыыбынан үлэ барар. Сырыы алтынньы ый түмүктэниэр диэри олохтоноро былааннанар. Саха сирэ уонна Хабаровскай кыраай икки ардынааҕы тимир суол 2025 сылтан үлэлээн саҕалыаҕа. Бу туһунан Владимир Путин энергетика нэдиэлэтин пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдэ. Онон таас чоҕу Азиатскай-Тихоокеанскай региоҥҥа таһаарыы кыаҕа улаатарыгар улахан эрэл баар диэн Ил Дархан эттэ. Владимир Путин төһө да уустуктар баалларын үрдүнэн Россия энергетика рыногар аан дойдуга бастыҥ көрдөрүүлээҕин эттэ. Тирэхтээх сайдыы хотугу форумун чэрчитинэн ахсыс төгүлүн Тирэхтээх хотугу сир, уопсастыба, экономика, экология уонна политика диэн Бүтүн Россиятааҕы конференция буолан ааста. Олохтоох учуонайдары кытта ыҥырыылаах эксперттэр айылҕа туһаныытын экономикатын, демография, дьарыктаах буолуу тула дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ бэйэлэрин дакылааттарынан сир баайын хостуур тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Биһиги сүрүннээн оттон аҥардас компания бэйэтин интэриэһинин акционердар уонна инвестордар интэриэстэн өрө көмүскээбэккэбит. Ону таһынан биһи экология эмиэ сир сир дойду харыстааһынын туһунан эмиэ хайыахпытын наада, үлэлиэхпитин наада. Ол туһунан бүгүҥҥү мин выступлением буолар. Онно бастакы барҕа махталбын этиэхпин баҕарабын. Бу улахан тэрээһини тэрийбит организатордарга СВФУ-га уонна Мельниченко фондугар. Республика Хүрбэбиэ спортивнай федерацията республика бырабыыталыстыбатыттан спорт көрүҥүн сайыннарыыга грантовай өйөбүл ылла. Конкурс кыайыылаахтарыгар 3 миллион солкуобайдаах сертификат туттардылар, иккис миэстэҕэ 1 миллион, итиэннэ үһүс миэстэҕэ 500 тыһыынчалаах сертификатынан наҕараадалаатылар. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Местников спортивнай көрдөрүү эссе тупсарыгар спордунан дьарыктанар дьон ахсаана элбииригэр баҕарда. Биһиги федерация альпинизм скалолазания бу 500 тыһыынча гранты ылан ну, үөрүүлээх үөрэн көтөн турар. Бу грант хаччыта скалолазанияны хайыннарарга барыаҕа. Бу ааспыт Дети Азии оонньууларыгар Биһиги правительствобыт, лично Айсен Сергеевич Николаев, Министерство спорта, уонна бу Международный комитет Дети Азии уонна фонд олимпийцев өйөөһүнэн международный ирдэбиллээх эппиэттиир скалодром Дохсун спорткомплекска тутуллан киирдэ. Эһиил отутус төгүлүн ыытыллар үбүлүөйдээх Дыгын оонньууларын күрэҕэр бириис пуондата үс төгүл үрдүөҕэ. Эрдэ оонньуулар кыайыылаахтара биир мөлүйүөн солкуобайылар эбит буоллахтарына, бу сырыыга үс мөлүйүөнү уу харчыннан тутуоҕа. Ону таһынан атын кыттааччылар эмиэ спонсордартан, сүрүн партнердартан үчүгэй бириистэринэн наҕараадаланыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, эһиилги оонньуу сүрүн күрэҕэр 16 спортсмен кыттара былааннанар. Онон боотурдар Үс Хатыҥ стадионугар тиийэн кыттар туһуттан сыл устата сүүмэрдиир үс түһүмэҕи ааһыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин. Эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күһүҥҥү күлүмүрдэ сибирдэхтэрдээх үүммүт сарсыарда бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ саҥа саҕахтары саҕалыырга эрэллээх буолар туһугар сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин, кэпсииллэрин, ипсииллэрин истэбит. Хой, Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада. Тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, инниҥ диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Оҕус. Хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Аан дойду дьону барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа. Тылгын-өскүн, туттуугун-хаптыыгын көрүнэ сырыт, үпкүн-харчыгын кэмчилээ. Игирэлэр, Күннээҕи торумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо илэ бэйэҕинэн холобур буолаҕын. Кырачаан сүрэҕиҥ бүгүҥҥү күҥҥэ олус уйаҥ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Араак. Чугас доҕоргор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн халлааҥҥа диэри көтүтүөҥ. Олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатынааҕар быдан ордугун умнума. Хахай, санааҥ түһэр кэмигэр сүргэни көтөҕөр тэрээһиҥҥэ сылдьан сэргэхсийиэҥ, ону таһынан күүрэн күөдьүйүө, бэйэҕин эрэ санана сырыттаххына кэккэ мэһэйдэр үөскүөхтэрин сөп. Чугас дьонуҥ ардыгар эйигин өйдөөбөттөр, соҕотохсуйууну көрсүөххүн сөп. Кыыс, ханнык эрэ күрэхтэһиигэ кыттар түгэн көһүннэҕинэ куоттарыма, бүгүн кыыс кыайыы-хотуу аргыстаах, күндү дьоҥҥун кытта элбэхтэ алтыс, кыаллар буоллаҕына атах тэпсэн олорон кэпсэт, дууһаҕын, туох долгутарын үллэстэн, эттиин-хаанныын чэпчиэҥ. Ыйааһын. Дуруускаһыт оруолун иҥэринэн икки сүрэх тибиитин биир оҥоруоххун сөп. Туох эрэ табыллыбатаҕына илиигин тута түһэрэргэ тиэтэйимэ, баҕар бүгүн сынньалаҥ күнэ буолуо дии. Скорпион, үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан, саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьаллар, барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Охчут, сынньалаҥ күнэ үүннэ, Кыраттан тырытта сылдьар буолуоххун сөп, улахан иирсээһин үөскээбэтин туһуттан мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сатаа. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ бэртээхэй кэм, киэһэни соҕотоҕун атааран өйгүн-санааҕын сааһылан. Чубуку, дьону тардар дьоҕуруҥ төрүөтэ уус тылыҥ бу талба талааҥҥын туһаҕа анаа. Ханна да ыксаама, наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ, араас санаалар саба түһэллэр, мунаахсыйар кэмҥэр эрэнэр дьонуҥ сүбэлэригэр суулан. Күрүлгэн, билбэт да дьоҥҥун кытта уопсай тылы судургутук булуоҥ, Онон алтыһыыга табыгастаах күн үүннэ, малга-салга сэлээр сыһыаҥҥыттан үгүс сүтүктэниэххин сөп. Балыктар. Улахан атыылаһыы оҥорорго табыгастаах кэм, ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ, атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэригэр бэлэм буол. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук кэнники сылларга дьэ массыына сыаната биллэрдик үрдээбитэ кистэлэҥ буолбатах. Оннооҕор соччото суох туруктаах массыына бэйэтигэр эппиэттээбэт сыаналаах буолар диэн биһиэхэ суруйаллар. Билигин оттон дьиэ уонна массыына сыаната тэҥнэһэн турар курдук бу экраҥҥа көрөргүт курдук дьэ Лада массыына 6 миллион солкуобайдаах дииллэр. Ити дьэ төһө сөптөөх кырдьык биллэрээбитэ дуу, сымыйанан дьээбэлээн биллэрии таһаараллара эбитэ дуу. Онон бу массыына уонна дьиэ сыаната тэҥнэспит дииллэрэ, ол хайдах эбитэ буоллар, эмиэ санааҕытын суруйуоххутун сөп. Онтон дьэ спордунан дьарыктанарга билиҥҥи үйэҕэ араас усулуобуйа барыта баар. Ол курдук оннооҕор уу иһигэр сүүрэр дорожканы кыттайбыттар. Холобур, залга баран дорожкаҕа сүүрүөн уонна сарсыҥҥы күнүөр өссө бассейҥа баран сөтүөлүөн кэриэтэ, нууччалыы эттэххэ два в одном тренажерга холкутук дьарыктаныаххын сөп. Бу тренажерга дьарыктанар бириэмэҕин да харыстыырга наһаа үчүгэй табыгастаах буолар эбит. Холобур, оттон бу харсыарда дорожкаҕа сүүрэҕин, эбиттэн киһи бассейҥа баран дьарыктанаҕын, оннук күнү быһа дьарыктанар тахатын бириэмэн биллэн турар наһаа барар, ону эн холбоон биһиэххин сөп, уонна тыйник дорожканы атылаһан дьиэҕэр да ылыныаххын сөп, эбэтэр ханна эрэ баран дьарыктаныаххын сөп. Онтон өйдөөх чаһыыны дьэ аны дьон эрэ буолбакка, кыылларга эмиэ кэтэрдэр буолбуттар. Холобур, бу көрөргүт курдук чаһыыны кэтии сүрүн сыала кыыллар дабылыанньаларын мээрэйдээһин буолар эбит. Дьон чаһыыны илиитигэр кэтэр эбит буоллаҕына, кыыл тылыгар иилэллэр. Холобур, бу устууга көрөргүт курдук, дьэ, тылыгар хахай тылыгар иилэн дабылыанньатын мээрэйдииллэр эбит. Биһиги сэрэйэн көрдөххө ити хахай утуйа сытар буолуохта, утуйа сытар буолан ити чаһыыны холку баҕайытык тылыгар иилэн сытараллар. Оттон биллэн турар хахай курдук кыылга чаһыны иилээр гыннаххына, оттон атаҕар даҕаны иилтэрбэтэ буолуо, ол тылыгар диэххэ диэри да. Онтон холобура ити биһиэхэ бу дьиэ кыылларыгар эмиэ инник чаһыы наада эбит дии санаатым. Холобур, оттон дабылыанньа мээрийдииргэ доруобуйаларын көрөргө олус табыгастаах буолар эбит. Онтон Узбекистаҥҥа күндү доҕоттор хайалаах сиргэ олорор буоланнар үйэлэрин тухары дьаабылыка үүнэриттэн үүнэритинэн дьарыктанан, онон дохуоттанан олороллорун бары бэркэ диэн билэбит. Быйыл дьаабылыка өлгөмнүк үүнэн, бу күннэргэ хомуур саҥа саҕаланан эрэр. Хас биирдии ыал дьаабылыкалаах саадыгар 100 дьаабылыка маһыттан саҕалаан тыһыынчаттан тахса маска диэри үүннэрэллэр эбит. Онтон атыылыылларыгар киилэтин баара-суоҕа 11 солкуобайга атыылыыллар. Онтон күндү көрөөччүлэр, дьэ эһиги санааҕытыгар Саха сиригэр Узбекистантан кэлбит дьаабылыка сыаната төһө буолуо дии саныыгыт? Мин билэрбинэн оттон дьаабылыка сыаната киилэтэ 2 мөһө биэһинтэн түспэт. Онтон мааҕын биир көрөөччүбүт биһиэхэ суруйбут этэ абыйга 5 мөһөөх аҕыс аҕыс мөһөөххө диэри сыаналаах буолар эбит 1 киилэ фрукта дьэ сүрдээх диэтэҕин күндү доҕоттор холобур биэхол 2 мөһөөх биэһин 3 мөһөөх икки ардынан сылдьар буоллаҕына абыйга өссө 2-3 төгүл ыарахан буолар сүрдээх. Саха сирин биир бөдөҥ, туспа суоллаах-иистээх, ааттаах худуоһунньуга Федот Макаров бу күннэргэ 60 сааһын көрсө бастыҥ үлэлэрэ республикатааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр бас түмэлгэ бар дьон көрүүтүгэр турдулар, сиһилии кэлэр матырыйаалга болҕойуҥ. Түмэл икки улахан саалата биллиилээх дьон мэтириэттэринэн Сахабыт сирин кэрэ-бэлиэ сирдэрин ойууларынан туолла. Ааттаах худуоһунньук Федот Макаров «Рождение смыслов» диэн ааттаах айар быыстапката балаҕан ыйын 13 күнүттэн үлэлии турар. Ааптары утары көрөн туран бачча сааһы кыайан биэрбэккин. Мэлдьи күлэ-үөрэ, мичилийэ сылдьар үтүө киһи туруктуун, көрүҥнүүн эдэр. Билим була қайдар ханаар қайдар туота худуонньукка булу бағар. Маннык дьэ үлэлиэх ханаан кэлэр эбитэ. Бу бу уонча хүлбэччэ сыл основательно иһин үлэлиэхпин бараан. Туон дергин алтан хастаах художниктан ити шарый туох оҕус диэн. Наһаа бүппүт художник буотах диэн эдэр курдук диэн көрөһүптэ. Аха. Хеттонтан уже дьэ зрелый диэн болар. Бу уже зрелый. Аҕа оҥорлы спокойно лиэхэ сөп. Урут Ренуарын аҕуон сааһырыттан хаттын инвалидный кресле олорон эрэ үлэлиир. Репинин була тоҕуон сааһырлы үлэлиир. Өссө бу уҥа илиитэ аккаастаабыта хаҥас илиитинэн оруһуйдаан киирэн барар. Кини 1987 сыллаахха Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены ситиһиилээхтик бүтэрэн, 1992-98 сыллардаахха Санкт-Петербургтааҕы Репин аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр академияҕа үөрэммитэ. Устудьуоннуур сыллара ыһыллыы кэмигэр сөп түбэһэн, үгүстүк көстөр уустук балаһыанньаҕа айар дьоҕура элбэхтэ абыраабыта. Ити Невскайга сылдьан урут тоҕон икки сыллаахха били туох Невскай проспекка уруһуйдуур этибит портреттергэ. Били хаччылары студенны сылдьан. Онно икки либинэн уруһуйдуур этим маннык сразу. Ону сразу көрүннөр били олороллор бу омуктар им баһдьаллар этэ. Оннук выживайдыгын. Тохтобох буолла били. Вообще тохтобо этэ дии. Тоҕон икки тоҕон биир тоҕон икки ыллаха Олу балагаада курдук этэ дии. Тохтобо баҕаһыҥҥа. Хас биирдии үлэ туспа олохтоох, кэпсэнэр сэһэннээх буоллаҕа. Мэтириэт оҥоруута диэн биир уустук жанр. Уруһуйданар киһиҥ ис туругун, санаатын, характерын билэн, өйдөөн баран биирдэ ойуулуугун, диэн ааптар санаатын үллэстэр. Бу Елена Николаевна Чугурева портретин ылан көрүөххэ сөп. Ыйтан ордук үллээбитим манна. Ыйтан ордук кэлэн бэйэтэ олох чып курдук. Маннык баччаа кэлээн диэтэххэ ровно кэлэр. Онно үстүү час оҥороон. Били академический час сынньата сынньата. Олох ким турар. Хамсаан да көрбөтүп. Ардьаҕа шөйдүк ол табылынан хаалбыта. Олох хамсаама диибин. Ол хамсаага турар. Ол иһин итинник моменнар ити киһиттэн эмиэ тулуктаах холура. Били уруйдуур киһигиттэн. Орохтор була хамсыы олороллор, кэпсэтэ олороллор. Ханна эрэ момеҥҥа били тоннукка эмиэ үчүгэй. Оннукка эмиэ били киһи характера аһыллар. Оруйан кэпсэһиннэрэ хатыгын киһини очоҕуна били кэпсиир иһин бэрэмэтигэр еще ба характера тахан кэлэр. Айар куттаах киһи мэлдьи үлэтэ үйэлээх буоларыгар дьулуһар. Федот Гаврильевич хартыыналара хас да көлүөнэҕэ тиийэрин курдук матырыйаалыгар, кырааскатыгар улахан болҕомтону уурар. Онтон технологияны тутуспатах тугун оннон тыа хаалар. Дьэ ол онно дьэ ол эрэйдэнэллэр эбитэ барыта хайта барар хайыыр технологияны тутуспат тустуспаттан диэн. Это акрил диэн красканан билин үһүйэбит эбит акрил. Акрилын бу айыммыта дьэ бары уоча биэнчэрэ сыл буолуһар. Биэнчэ алтуонча сыл. Оттон даш хайдах буолара биллибэт. Ол хартыналар хайдах буолаллара биллибэт. Онон эмиэ идти по проверенным путем диэбиккаллы биллэр уолунан баран иһиэхэ наада эбитэ. Күннэтэ түмэлгэ киин куорат олохтоохторо күндү ыалдьыт буолаллар. Дириҥ ис хоһоонноох үлэлэри харахтарынан көрөн, сөҕөн-махтайан, ис дууһаттан дуоһуйан тахсаллар. Федот Гаврильевич үлэлэрэ туспа ураты айылгылаахтар диэхпин баҕарабын. Кини үлэлэрэ көрөөччүнү кытары кэпсэтэллэр. Хэп уонна бу көрөөччү кини үлэлэрин хаста эмит даҕаны көрдөҕүнэ, хас күн аайы туох эмити бэйэтигэр саҥаны, туох эрэ уратыны арыйан бэйэтигэр элбэҕи ылар дии саныыбын. Бэлиэтээн эттэххэ, быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр бас түмэлгэ алтынньы 11 күнүгэр диэри туруоҕа. Ону тэҥэ кэлбит ыалдьыттары анаммыт күннэргэ ааптардыын көрсүһүүлэр, тэрээһиннэр күүтэллэр. Аскалон Семенов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө харсыарданан, билигин дьэ халлааммыт номнуо тымныйан, сөрүүкээн эрэр, онон үлэҕитиэр, үөрэххитигэр бараары сылдьар буоллаххытына, биллэн турар, оттон бэргэһэҕитин умнумаан, билигин тымныйыы үксээтэ, онон оттон доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьан диэн сүбэлиибит. Онтон бу чааска биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук, үөрэх сайдыытын уонна таһымы үрдэтии институтун дириэктэри солбуйааччыта, үөрэх билимин хандьыдаата Ольга Михалева уонна Амматааҕы Хатыҥчаана оҕо уһуйаанын хос үөрэхтээһин педагога Рустам Сидык үтүө сарданан. Сардан. Рустам, дьэ бу аҕыйах хонуктааҕытта Казань куоракка баран күрэхтэһэн кэллин, эҕэрдэлиибин. Уонна бу күрэхпит туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха хаһан буолбутай, онуттан мантан билэн турар талыллан барбыт буолуохтааххын республикаттан. Улахан махтал. Бу балаҕан ыйар 16 хүрбэккис дьыаларга буолла Казань куоракка. Ол онно ол күрэххэ кыттыам иннинэ бастаан бу республикабыт иһин күрэҕэр кыайыылаах буолан кыайбытым. Воспитатель года иккис иккис кыайыылаах. Ону кыайаммын бу Казань куоракка бэлэмнэннибит айын устата. Онно бараммын ситиһилээхтик кыттан кэллибит. Бу үчүгэй бая команда тэрийэммит кыттыыны ыллыбыт. Конкурспут үс түөрт этаптаах буолла. Бастакы этап заочный, туохпутун видеовизиткабытын ыыттыбыт, самопрезентация. Онтон ол очный этап буолла. Уже туох мероприятие с детьми день оҕолор кытта занятие ыттыбыт. Мунна ол кэнниттэн лауреат аатын ыллыбыт. Онтон туохха таҕыстыбыт полуфиналга. Полуфиналбыт туох буолбута. Просветительское мероприятие для родителей. Төрөппүттэргэ туох просветительское мероприятие ыттыбыт. Онон ол кэнниттэн оттон уже финал финалга таххыбатыбыт. Биэс иһигэр киирбэтибит. Зато полуфиналга чөбайдык кытынныбыт. Ити хартскаҕа көрбүппүт курдук, бу өбүгэ оонньууларыгар аналлаах занятиялы дьарыктары ыыттын. Ону дьэ атын бу нууччалар, Казань олохтоохторо хайдах ылыннылар? Чөй баайдык ылыммыттара. Оҕолор оҕолор билиҥҥи аныгы оҕо барытын хаҥаттан хаҥаны хайыан баҕарар. Ол иһин биһи туохпутун көрөннөр сүрдээхтик хайаабыттар, хэнээхэйбиттэр. Онньууга олох Көхтөөхтүк кытыннылар. Көхтөөхтүк кыттыбыттара чөй баайдык. Онтон бу уопут бөҕө атыстастаххыт атын биир идэлээхтэргин кытта. Дьэ бу биир идэлээхтэрин үлэлэригэр саамай тугу сэргии көрдүн? Туох Отон туохпут күрэхпит тыл хайдыыта буоллаҕа дии. Ону үксүн уһуйаан итээччилэр оттон үчүгэй баайа туохтар методикалары тутталлар эбит. Оҕону хайдах хаҥардарга тыл хайдыытыгар хайаатым онно мин үчүгэйдик үөрэнним диэххэ сөп. Биллим атын дьон хайдах тугу туттарын. Наһаа үчүгэй дии. Өссө төгүл Ольга Иннокентьевна, оттон бу үөрэх сайдыытын уонна таһымы үрдэтии института быйыл 15 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир. Дьэ, институппут туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Ааспыт үйэ 39 сылыгар тэриллибит институт 15 сыл устатыгар элбэх историялаах уонна традициялаах институт быһыытынан биллэр. Республикаҕа биһиги методическай киин быһыытынан биллэбит. Учууталлар идэлэрин үрдэтэринэн эрэ дьарыктаммаппыт. Ону таһынан биһиги проекттарга, граннарга кыттаммыт үлэлиибит. Холобур, хас биирдии биһиэхэ 15 бүгүн историяны үөрэтэн 15 оттон директор үлэлээн ааспыт, ол 15 директор үлэлээбитин аайы сыллар аастахтарын, уларыйдахтарын аайы ол кэмҥэ сөп түбэһиннэрин үлэ ис хоһооно уларыйа турар буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэнники кэми кэпсиир буоллахха биһиги Билигин федеральнай үөрэх биир кэлим программата оҕо тэрилтэлэриттэн саҕалаан киирэ турар. Ол киирэригэр оттон учууталлар идэлэрин таһымыгар улахан болҕомтобутун уурабыт уонна кэнники сылларга үөрэх таһымын үрдэтиигэ Ил Дархан улахан укааһа таххан турар тыһын 177 нүөмэрдээх ол укааһынан биһиги оттон дириҥ ис хоһоонноохтук үлэлии сылдьабыт. Институт иһинэн былырыыҥҥыттан киин үлэлээн эрэр. Оҕолору уонна учууталлары биир тэмник тутан үөрэтэн быйылгы ити кэлим экзамен түмүгэр холобур кыратык үрдэтиини таһаардыбыт диэммит бэйэбит үлэбит түмүктээх буолла диэммит үөрэбит. Оттон бу институтка үөрэниэн баҕалаах киһиттэн туох ирдэнэр? Холобур, кини бэйэтэ дипломнаах буолуохтаах. Биһиэхэ дипломнаах үлэлии сылдьар учууталлар, иитээччилэр уонна өссө эбии үөрэхтээһин педагогтары үөрэх идэлэрин үрдэтинэллэр. Ото кинилэр уларыйытахха турарын иһин сылга хастыы даҕаны кылгас кэмнээх курстар ааһаллар биһиэхэ. Инньэ гынан биһиэхэ ыйын аайы үрбэттэн таххалыы курстар буола тураллар. Билигин кэнники ити пандемия кэнниттэн дистанционный курс сүрдээх туохтаах буолла диэххэ ирдэбиллээх бэйэлэригэр дьоннор баҕараллар. Инньэ гынан биһиэхэ курстар араас көрүҥүнэн ыытыллаллар. Онтон холобур атын эйгэҕэ үлэлии сылдьар киһи бу атын эйгэҕэ кэлэн үөрэхтээһинин үрдэтиэн сөп. Биһиэхэ идэлэрин уларытыахтарын сөп. Ол буоллаана профессиональная переподготовка диэн ол аата таһымнарын эрэ буолбакка, кинилэр атын идэни баһылыахтарын сөп. Ол оннук эмиэ кэлэн үөрэнэллэр. Биһиэхэ холобур иитээччигэ сүрдээх туохтаах диэххэ үһү дьоннор ордук баҕараллар эбит. Экономистар кытары кэлэннэр биһиэхэ бу иитээччигэ үөрэнэннэр, саҥа идэни баһылааннар иитээччи буолан үлэлииллэр. Уонна учууталлар эмиэ көһөллөр. Онтон холобур ол биир курс хас күннээх буоларый? Оттон ол профессиональная переподготовка элбэх чаастаах буолар, 205 чаастан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Ол аата балтараа сыл курдук биһиэхэ үөрэнэллэр идэлэринэн. Онтон идэлэрин таһым үрдэтээллэр. Уонна оттон кылгас кэмнээх курстар араастар 2 күнтэн 9 күҥҥэ дылы уоннаах эмиэ бааллар. Сөп. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар махтанабыт, өссө даҕаны үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ өссө даҕаны биэриибитигэр ыалдьыттар баар буолуохтара, онон харыс да сири халбарыйбакка Үтүө сарданынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Россиятааҕы энергетика нэдиэлэтигэр анал сессияҕа Ил Дархан Айсен Николаев аан дойдуга бастакы дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны туттуу уонна энергия саҥардыллар источниктарын саҥа көдьүүстээх генерациятын тэрийии туһунан кэпсээтэ. Бу икки бырайыак республика тэйиччи сытар сирдэрин-уоттарын уотунан бигэтик хааччыйыахтара. Саҥа тииптээх атомнай станция Усуйаана оройуонугар Кучус кыһыл көмүс баайдаах сири уотунан хааччыйыыга тутуллар. Бу эбийиэк энергетика саҥа национальнай бырайыагар киирдэ. которые хотят присоединиться. Республика табаны иитэр хаһаайыстыбаларын бөрөлөр буолууларын туһунан тыа хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрэр. Билигин барыта 339 сиэмэх кыылы бултаабыттар. Бу дьырҕалар ордук үөһээ халамалууһун ыстаадаларыгар кыһалҕаны үөскэтэллэр. Быйыл тустаах министерстве уонна улуустар дьаһалталарын кытта хотугу табаны иитиигэ субвенцияны ыытыы сөбүлэҥигэр илии баттаммыт. Үп-харчы улуустарга тиэрдиллибит. Саха сиригэр дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн Ийэ доруобуйата диэн ааттаах саҥа бырайыак олоххо киирэн үлэлиир. Бу иитинэн сыл аҥарын иһигэр 85 тыһыынчаттан тахса кэрэҥэр искэн ыарыытыгар анал бэрэбиэркэни ааста. Мантан хүрбэттэн тахса киһиэхэ араагынан ыалдьыбыта билиннэ. Онколог быраастар түөрт ааспыт дьахталлары көрөллөр. Бырайыагы министерстве экспертнэй сэбиэтин чилиэнэ Людмила Николаева уонна Дьокуускайдааҕы искэн ыарыытын диспансера көҕүлээтилэр. Хабаровскайдааҕы культура дыбарыаһыгар Кытай Народнай Республиката тэриллибитэ 75 итиэннэ Кытай уонна Россия иккэрдигэр дипломатическай сыһыан олохтоммута 75 сылын бэлиэтээтилэр. Сыллата бу икки бэлиэ түгэннэр Россияҕа уонна Кытайы кытта биир күҥҥэ бэлиэтэнэллэр үөрүүлээх быһыыга ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ Саха сирин бэрэстэбиитэллэрэ уонна бочуоттаах делегацията кытынна. Бырааһынньык арыллыытын Хабаровскайга КНР генеральнай консула ыытта. Кини Саха сирин кытта бииргэ үлэлэһиигэ сибээс бөҕөргүүрэ суолталааҕын иһитиннэрдэ. Ол иһин бу күннэргэ Кытай улахан бырааһынньыктары тэрийэ сылдьар. Ону бу Саха сирэ биһи Кытай основной партнербут. Именно бу атыы атыы инвестиция, культура, гуманитарные отношенияларга Кытай биһиэхэ основной партнер. Билигин биһи эмиэ элбэх былааннаахпыт үлэлииргэ ис өттүтүн сайыннара, сайыннарарга Кытай Кытайы кытта. Оннуттан этиэхпин баҕарам то, чтобы биһи Кытайы кытта үлэлиэхпитин наада. Уонна дьиннээхти бу инники хамсаныыларбытын сайыннарыахпытын наада. Судаарыстыбаннас күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Сунтаарга предпринимателлэр күннэрин бэлиэтээтилэр. Улууска орто уонна оччугуй бизнеһинэн дьарыктанар республика улуус сайдыытыгар кылааттарын киллэрэр нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын сайдыытыгар үлэлиир 600 кэриҥэ урбаанньыт баар. Дьоһуннаах көрсүһүүгэ төгүрүк остуол тула түмсэн, билиҥҥи уустук кэмҥэ сөпкө дьаһанарга, кыһалҕалары тумнарга, инникитин сайдар суолу тобуларга олус сэргэх кэпсэтии таҕыста. Исписэлиистэр предпринимателлэргэ аналлаах туох ханнык көмөлөр баалларын билиһиннэрдилэр, анал сулууспалар сокуоҥҥа уларыйыылар тустарынан кэпсээтилэр. Сунтаар улууһун урбаанньыттара улсайынан бу СВО туһугар күүс-көмө буола сылдьаллар, уонна это гуманитарнай көмөҕө да кытталлар. Улсайынан хас биирдии киһи уонна урбаанньыт бу СВО туоҕа иһин бир актуальная тема буолбатта биһи дойдубутугар. Аха, ол иһин итиннэ сомоҕолоһон күүс-көмө буолуохпутун наада. Уус Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа куонкуруһугар Куттала суох суол диэн барылынан кыттыаҕа. Кыайар түгэннэригэр Эһэлээх сэлиэнньэтин соҕуруу уонна хоту өттүн ситимниир Николай Черноградскай итиэннэ Харитина Атласова ааттарын сүгэр уулуссалар өрөмүөннэниэхтэрэ, онтон нэһилиэк куонкуруска 2018 сылтан ыла кыттар. Бу сыллар устата Өнөр эбэтиттэн бөһүөлэккэ диэри 3300 миэтэрэни уҥуордаан сайыҥҥы уу ситимэ олохтоохтору хааччыйбыта. Нэһилиэнньэ эрчиллэригэр воркаут спорт балаһаакката оҥоһуллубута. Онно бастакы дьоһун конкурска дьоһун кыайыыбыт диэн бу үрдүк скоростаах 4G скоростной интернет, мобильный интернет диэн программаны проегынан кисиппит. Онно кыайаммыт бу 4G нэһилиэкпит территориятын бартын хаппыта. Онто үбүт кэнники үрдээҕин туһалаабыта. Ити пандемия кэмигэр манна дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ усанан ити үрдүк түргэн интернет үрдээх наадалаах эбит диэн онно туһалааҕын уже боруостаабыта. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр төрүччүнү үөрэтии диэн национальнай архыып кыттыылаах нэһилиэнньэҕэ маастар-кылаас ыытылынна. Ол туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Саха киһитэ түн былыргыттан киһини көрсө түстэр эрэ кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын туоһулаһара. Билигин бэйэтин хаанын ууһун үөрэтэр уонна үөрэтиэн баҕалаах дьон элбээн иһэр. Арай архыыпка тиийэн хасыһар бириэмэни сыраны эрэйэр. Ол да иһин билигин дьиэҕэ олорон эрэ төрдү-ууһу аан ситимнэҥи үөрэтиэххэ сөп эбит. Бу туһунан Саха Республикатын национальнай архыыбын үлэһитэ Наталья Баишева билиһиннэрдэ. Вот, киһи хараҕар сразу быраҕаллар. Манна баттыыбыт, баттаабакка эрэ көннөрү мышканы чугаһаттыбыт. Аллараа өттүн көрдүгүт видеоинструкция. Бу видеоинструкцияны баттыыбыт. Онно алта кылгас быһааран биэрэллэр манна видео буолар көстөр. Инструктаж типа да? Инструктаж. Эһиэ буоллаҕына бастакы 5 видео наада. Бу программаҕа АИСЛар диэҥҥэ ким баҕар киирэн интернеттаах былаана, ким баҕар киирэн бэйэтэ көрдүөн сөп. Ити өҥө олох босхо буолар. Ол иһин ити нэһилиэнньэҕэ туһанныннар диэн наһаа үчүгэй ити программаны оҥорбуттар АИСЛар диэн. Онон дьоннор олох биир холкуобай төлөөбөккө эрэ бэйэлэрэ оттон быыстананнар хайда эрэ көрдөнөллөрө үчүгэй. Айыы-Салаар бырагыраама нөҥүө ким баҕар бэйэтин төрдүн дьонун көрдүөн сөп. Бу бырагыраамаҕа киирэргэ бастаан архив саха.ру диэн сайтка киириллэр. Сайтка Айыы-Салаар бырагыраамаҕа киирии ыйылла сылдьар. Регистрация ааһан баран салгыы ханнык туох хардыылары оҥороргор көмө видеолар эмиэ бааллар. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Мастер-класска үгүс дьон сылдьан астынан тархастылар. Бу мастер-класска кэлбит дьон үгүс элбэх үөрүйэҕи ыллылар. Холобура, бу ханнык сигэнэн туһаналларын, бэйэлэрин төрүччүлэрин үөрэтэллэригэр туохтан саҕалыахтаахтарын, хайдах кинилэр ханнык ньымалары туһанан, хайдах чинчийиини оҥорон, бу төрүччүнү оҥорон таһаарарга үөрэннилэр уонна бу ылбыт үөрүйэхтэрин олохторугар туһаныахтара диэн эрэнэбит. Мин бэйэм төрүччүбүн аҕам өттүнэн ордук үчүгэйдик билэбин. Тоҕо диэтэхпинэ, мин аҕам аҕа ууһунан төрүччүтэ урут уруккаттан үөрэтиллэн баар этэ. Онон ол аҕам өттүнэн ордук үчүгэйдик билэбин. Тоҕус көлүөнэ аадылы. Онтон билигин төрүччүнү билии эдэр ыччаттарга биһи оҕолорбутугар ордук суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, төрүччү биһиэхэ элбэҕи биэрэр. Биһи төрүччүттэн, биһи хантан төрүттээхпитин, биһи дьоннорбут ханна олоро сылдьыбыт сирдэрин, кинилэр ханнык тугунан дьарыктаммыттарын, ким эрэ уус дуу, ким эрэ туох идэлээҕин ону билэрбитигэр инники оҕолор даҕаны биһи бэйэбит даҕаны били идэни талалларыгар билигин наһаа көмөлөөх буолуо этэ дии саныыбын. Бу родословнай туһунан мастер-класс буоларын истэммин наһаа интириэһиргээбитим. Туох эрдэттэн, конечно, киһи эдэр сылдьаҥын обычно олох бириэмэҥ да суох интириэһиргээбэхин онтон бу сааһан кэллэҕинэ все-таки хочется узнать бит били ханнык туох төрүттээххин игин. Ону хомойуох иһин билиэн уже кырдьаҕас дьоннор суохтар. Ол иһин кимтэн да ыйытар кыах суох холобур. Ол дьиҥэр эдэр сылдьан холобур интириэһиргээбитим ити буолла кэм аймахтарым тыыннаах буолуо этилэр олорто ыйытылыһым этэ буолла. Ол иһин дословно бүөрүтэх баҕарбытым ыраатта эрээри хайдах эрэ быыс булан олох табыллыбатаҕа. Обычно киһи диэҕиттэн тахсан архивка тиийэн олороргун биле даже хайда ыарырҕатар курдуккун дии. Билигин холоритен Наталья кэпсээбитин курдук үчүгэй байтык диэҕэр да олороҥҥун ити программаннан киирэҥҥин родословнайгын үөрэтэргэр үчүгэй бай эбит. Ол иһин, конечно, блин, эдэр ыччат эмиэ улаханнык наадыйбат, мен оҕолордоохпун, сиэннэрдээхпин, ону в будущем баҕар эмиэ иһин бир туһаныахтара дии саныыбын. Мас төһөнөн дириҥ силистээх мутуктаах даҕаны соччонон баараҕай буоларыныы, төрдүн-ууһун билэр киһи инники олоҕор эмиэ тирэхтээх, ис күүстээх буолара саарбаҕа суох. Төрүччүбүтүн үөрэтиэх. Дая Барашкова, Гаврил Дичков, Саҥа күн, Дьокуускай. Эһиил 2025 сылга Улуу Кыайыы 80 сылын бүтүн дойду үрдүнэн бэлиэтиэхпит. Ол курдук билиҥҥиттэн хас улуус аайы бэлэмнэнии үлэтэ номнуо бара турар. Онон дьэ бу күннэргэ Тааттаҕа Албан аат болуоссатыгар үлэ бэтэрээнэ сэрии сылын оҕото 84 саастаах Дария Васильевна Попова төрөппүт уонна ииппит аҕаларыгар Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар өйдөбүнньүк ыскамыайка туруорда. Дария Васильевна төрөппүт аҕата Василий Павлович Тарабукин уоттаах сэриигэ барарыгар баара-суоҕа сэттэ ыйдаах хаалбыт. Хата, мин дьолбор аҕа сылаас тапталын иитиэх аҕам Семен Стрекаловскай иҥэрбитэ диир. Икки аҕаҕа ытыктабыл бэлиэтигэр уонна оҕолоругар, сиэннэригэр өйдөбүнньүк буоллун диэн икки улахан аймаҕы ситимниир эбэ баҕа санаатын толорон бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. Аҕам буоллана туох да наһаа үчүгэй булчут этэ, наһаа сымнаҕас майгыннаах, наар күлэ сылдьааччы. Биирдэ да мөҕүллүбэтэҕим. Икки аҕам ааттарынан иккиэннэринэн сиэннэрдээхпин. Улахан уолум бу эһэм эһэтин аатынан Сэмэн уонна икки сиэним аата эми Баһылай. Василий Павлович Иккис Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх. 76 стрелковай дивизия младшай сержана автоматчик эбит. Дьылҕа хаан хорсун буойуну кырачаан кыыһын кытта көрсүһүннэрэр түгэни тосхойботох. Трабукин Василий Павлович сэриигэ баран өлбүтэ. Аҕата ол Байбал Спирдинович, уонна биһиги хос эһэбит Трабукин Терентий Спирдинович бииргэ төрөөбүттэр, онон ымаахтыыбыт. Василий Павлович туһунан мин оҕо оскуола үөрэнэ сылдьан устаатта маннык память туох баар. Маһынан оҥоһуллубут памятник баар. Онон эбиигэ охтубуттар диэн онно кини аата баар этэ. Трабукин Василий Павлович онон көрөрдөхпүттэн билэн улааппытым. Уонна устаатта кинигэтигэр онно эмиэ баар кини аата-суола уонна кепкалаах маннык хааската баар этэ. Эдэр бааһыдьан барбыт, 17 сыллаахха төрөөбүт уонна 4 сыллаах өлбүт. Икки өттүттэн аймахтарын барытын тутан олорор 84 саастаах кырдьаҕас буолла. Кини баар буолан кини тула бар мусталлар буолла дии. Иннинэн наһаа улахан бу махталлаах дьыаланы оҥордо. Оттон Стрекаловскай буоллаҕына туохтаабыт ээ. Ити Аҕа дойду сэриитигэр барыан иннинэ Аҕа дойду сэриитигэр биһиэхэ хобуот аһылыннаҕа дии балык хобуота онно үлэлииһдьэн барбыт эбит. 42 сыллаахха. Онтон тиийээт даҕаны Иилмэн кыргыһыытыгар киирэр. Бу Иилмэн кыргыһыытыгар 14 этэрээттэн 22-скэ диэри этэрээт тэриллибитэ. Ону хаһыс этэрээтигэр сылдьыбытын хуруйбатах актыытыгар инньэнэн ол ханнык этэрээт байыаһа буолара биллибэт. Аны Старай Русса наһаа улахан кыргыһыыларга кыттыһан баран онно бааһырар, онно бааһыран баран госпитальга сытан наһаа оннук эмтэнэн баран 44 сыллаахха өссө иккистээн сэриигэ барар. Уже Европа эҥэр бараллар буллаа дии Россияттан таһаараннар Европа эҥэр бараннар ол эҥэр баран дьэ кини сэриилэһэн онтон 45 сыллаахха хата эрдэ соҕус бүтэн кэлбит эбит. Уонна ол кэлэн баран дьэ адьахайдаах улахан кадровай булчут. Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалера, Кыһыл Сулус орден кавалера, аны 11 төгүллээх пятилетка чөмпүйүөнэ, Буотун тарбахха баттанар булчут киһи. Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир дьоһун сылы көрсө үйэлээх өйдөбүнньүк бары аймахтарым улууһум өйөбүлүнэн санаа хоту табылынна, күһүҥҥү чэмэлкэй күн оннуларын булан турдулар диэн Дария Васильевна астынар. Бу кэлэр ыччакка холобур буоллун умнубатынар кырдьаҕас көлүөнэни Ийэ дойдуну сэриигэ хааннарын тохпут бэйэлэрин толугуурбут дьоннору диэммин оҥоттордум. Элбэх буолан түмсүүлээх буоллахха туох барыта кыайтарар эбит. Уонна эйэлээх олох буоллуҥ, оҕолорбут, ыччаттарбыт тыыннаах кэлэн дьиэлэригэр-уоттарыгар төнүннүнэр. Күммүт чаҕылхай, халлааммыт куруук күөх ыраас турдун. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Харсын алтынньы ыйбыт маҥнайгы күнүгэр номнуо үктэнэбит. Онтон Туймаадабыт хочотугар хаарбыт билигин түһэ хаар түстэ даҕаны олох ууллан иһэр. Онтон сорох улуустарга хаарбыт түспүт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан дьэ биһиэхэ WhatsApp-пытыгар, нүөмэрбитигэр эҕэрдэлэр, сонуннар кэлэ тураллар. Ол курдук эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэбит. Бииргэ төрөөбүт бырааппытын Семен Дмитриевич Эверстовы Саха Республикатын үтүөлээх ветеринарнай бырааһын бүгүн 70 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Бу күн сиригэр баар бары үтүөнү, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Бииргэ төрөөбүттэргэр таптыыр кэргэҥҥинэн Диана Егоровналыын мэлдьи үтүө сыһыаҥҥыт, күүс-көмө буоларгыт иһин махталбыт улахан. Өссө да өр сылларга уолгут, сиэҥҥит, бииргэ төрөөбүттэргит тапталыгар бигэнэн дьоллоохтук, чэгиэн туруктаах олороргутугар баҕарабын. Эдьиийгит Валерьяна Дмитриевна суруйар, биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин Сорох улуустарга көмүс күһүммүт күлүмүрдэ сибирдэхтэринэн турар, ото ханнара номнуо хаарбыт түһэн муус маҕан буолан хаалбыт айылҕабыт хаартыска ыыппыттар, онно болҕойон көрөбүт. Ол курдук дьэ бу хантан эрэ ыыппыттар олус кыраһыабай күһүҥҥү хаартысканы онтон баҕар Дьокуускай куоракка буолуо, тоҕо диэтэр Туймаадабыт хочотугар билигин даҕаны хаарбыт үчүгэйдик түһэ илик, хаар түһэр даҕаны, онтон тутатына ууллан иһэр. Онтон бу хаартысканы кытта тэҥэ биһиэхэ өссө биир хаартыска кэлбит. Чурапчыга хаар түһэ турар диэбиттэр. Көрүҥ эрэ күндү доҕоттор, биир күн иһигэр республикабит араас улуустарыгар араас хартыына буолар. Ханна эрэ олох көмүс күһүн хартыыната, ханна эрэ муус маҕан кыһыҥҥы хартыына. Номнуо Чурапчы улуугар кыһыннара кэлбит быһыла, оттон көрүллүө баҕар кыстык хаар буолуо, онтон баҕар биллэн турар ууллуон сөбө буолуо. Ити курдук эһиги эмиэ хаартыскаларгытынан айылҕаҕа сылдьар, сынньана сылдьар хаартыскаларгытынан биһигини кытта үллэстиэххитин сөп. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги сюжеттарбытыгар киирэбит. Ол курдук биһиэхэ сүрэ сюжеттар баар буолуохтара, итиэннэ ыалдьыттар эмиэ баар буолуохтара. Онтон уус-уран тарбахтаах иистэнэр кэрэ аҥардар сыллата элбээн иһэллэр. Ол курдук Мииринэй оройуонугар аҕыйах сылтан бэттэх иис-уус түмсүүтэ тэриллэн биир санаалаах, биир интэриэстээх дьон манна кэлэн үгүскэ үөрэнэллэр, итиэннэ бэйэлэрин билиилэрин атын дьону кытта эмиэ үллэстэллэр, сиһилии кэлэр матырыйаалга болҕойуҥ. Былыргы өбүгэлэрбит саҕаттан иис-уус дьахтар сүрүн дьарыга этэ. Кэлин олох сайдан истэҕин ахсын ити идэни баһылыыр дьахтар ахсаана аҕыйаан испитэ. Ол эрээри өбүгэ ситимигин тардылыга кэлин төрүт моһуоннаах таҥас-сап, араас киэргэл, саҥалыы тыыннанан аныгы олоххо киирэн иһэр. Ол курдук холобура бу иис-уус түмсүүгэ нэдиэлэ ахсын уран тарбахтаах кэрэ аҥардар мустан саҥаны, кэрэни айан-тутан таһаараллар. Ким тугу иистэниэн баҕарар диэн группаҕа килииш быраҕабыт оччоҕуна биһи он тигиэхпитин баҕарабыт, ман тигиэхпитин баҕарабыт, түүлээх хаҕа тигиэхпитин баҕарабыт диэннэр дьоннор тыл киллэрэллэр оччоҕунан ким мастер-класс ыытыан сөптөөх ол мин ыытыахпын сөп диэммит курдук на одной инициативе работаем короче Иистэнэ олорон кэрэни, үчүгэйи саныыр эрэ буоллахха, оччоҕуна эрэ тигэр таҥаһыҥ табыллар уонна түргэнник, судургутук бүтэрэҕин, итиэннэ ол үлэҕиттэн олус астынаҕын диэн түмсүү кыттыылаахтара санааларын үллэстэллэр. Былырыын куруһуок кыһыччаммын хаамай баҕаһанабын хаппар тиктибитим. Тигэ үөрэммитим, диктибитим, бүтэрбитим. Уонна баллаҕана кыбытык тигииннэн олбах тигэргэ үөрэммитим. Бу харыс халтыга олором. Түөскэ кэтээрим. Кергел курдук. Түмсүү тэриллибитэ төһө да аҕыйах бириэмэ ааспытын иһин, иистэнньэҥ кыргыттар ситиһиилэрэ үгүс. Кинилэр төһө кыалларынан араас быыстапкаларга кыттан үлэлэрин түмүгүн киэҥ эйгэҕэ таһааран дьон кэрэхсэбилин ылаллар. Хахалы билиманнык иис хахалы декоративно-прикладное искусство таҥкин олох үлэм быстан үтэн хаалбатын туһугар бу маннык боростой норуоттан хахалыахха сөптөөх дьыала эбит дии санаатым. Бу кыргыттар бу былырыын алта кыыс буоланнар норуокка бу мирное нэһилиэнньэтигэр элбэх баайа босхо мастер-класс ыыппыттара. Быйыл буоллаҕына хамаандабыт хаҥаан, кэҥээн, биһиги былырыын биир эрэ народ маастара баар этэ Зинаида Федоровна, быйыл буоллаҕына өссө иккис Атасыкова Вера Семеновна диэн эмиэ кэллэ. Уонна норуокка эмиэ маастарынан кэллэ, уонна норуокка элбэхтик биһи мирнэй нэһилиэнньэтигэр элбэхтик биллэр Маайыс, Мария биһиэхэ эмиэ кэлэн, бии хамаандабытыгар кэлэн эмиэ нэһилиэнньэҕэ босхо мастер-класс биэриэх буолбута быйыл бастакы сентябрьгэ бастакы чуорааны тыаһаппыппыт. Билиҥҥитэ түмсүүгэ 105-тэн тахса киһи солбуһа сылдьар. Дьон бэйэ-бэйэтиттэн истиһэн, бу ахсаан күннэтэ эбиллэ турар. Уран тарбахтаах дьон ардыгар оҕону эбии дьарыктааһын киинигэр, ардыгар баанньык дьиэтигэр хос куортамнаан онно көрсөллөр. Биир интэриэстээх дьон күннээҕи түбүктэн аралдьыйан манна кэлэн үгүскэ үөрэнэллэр, итини тэҥэ бэйэлэрин билиилэрин атын дьоҥҥо иҥэрэллэр. Саҥа күнүнэн! Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги студиябытыгар билигин ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын ыччат бэлиткэтин туйгуна Лена Ылахова, Саха Республикатын култууратын туйгуна Ольга Андреева уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха сирин ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Александра Алексеева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ, бу эһиги тэрийээччи дьон буолаҕыт, сотору эмиэ бу кэнсиэр тэрийэҕит, бириэмийэ туттараҕыт. Онон бу үһүөн холбоон өссө продюсерскай центр арынныгыт. Киин. Дьэрэ, ол туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха, бу киин дьэ ханнык хайысхаҕа үлэлиир, онон туох сыаллаах соруктаах буолар? Онто биһи центрбыт бу бүгүн этиэххэ сөп саҥа арылынна, уонна саҥа үлэлээн эрэбит. А так биир сыл онлайн үлэлии дьииппит. Быйылгаттан офис арынаан туспа бэйэтэ улахан тэрилтэ буолла. Биһи буолла конкурстары тэрийэбит, фестиваллары тэрийэбит, оҕолору аан дойдуга таһабыт араас конкурстарга. Бу сотору Янзига үстэн тахса оҕо көтөөрү сылдьар, Шанхайга эмиэ оҕо оҕото көтөөрү сылдьар каникулга. Уонна буоллаана онтон таһынан бу араас үчүгэй проектары тэрийээри сылдьабыт. Онно бастатан туран мин бу кэлэн иһэр учуутал күнүнэн учууталлары эҕэрдэлиэм этэ. Онно биһи бу тэрилтэбит улахан премия анаары сылдьар. Биһи буолла бэйэбит бары творческай үлэлии сылдьар дьоммут, бэйэбит эмиэ учууталларбыт, бэйэбит ансамбллардаахпыт, эмиэ оҕолору үөрэтэбит. Онно бу именно творческай үлэлиир учууталы биһиги өрө таһаарыахпытын баҕарабыт, потому что эмиэ ыарахан биһи үлэбит оҕолору кытта. Ону поддержкалыахха наада эмиэ творческий үлэлии сылдьар учууталлары. Ол иһин бу маннык премия тэрийэбит диэн буолла. Былырыын буоллаҕына биһиги эмиэ концерт тэрийбиппит күн учуутал күнүгэр. Онно мин хореограф быһыытынан бэйэм үөрэппит учууталларбын ыҥыраммын торжественно чиэстээбиппит. Онтон быйыл дьэ бу тэрилтэннэн улахан өссө улахан киэҥ тугу тэрийиэххэ диэммит ити тэрийэн эрэбит. Ол эбэтэр бу центр кииҥҥит холобур араас дойдуга буолар фестиваллэр, конкурстар буолалларыгар эһиги бу саха эриттэн оҕолору тэрийэн ыытаҕыт. Аха, тэрийэн ыытабыт уонна ити Вива тууру кытта эмиэ үлэлэһэн эрэбит быйыл. Онно өссө бэйэбит тэрийиэхтээхпит. Конкурстары Кореяҕа, Японияҕа, Монголияҕа бэйэбит маннык тэрийэн араас омуктары, бу тюрк омуктары, Азия омуктарын тэрийэн өссө киэҥ хабааннааҕыттан былааммыт элбэх. Үчүгэй Онтон дьэ бу кииҥҥит чэрчитинэн өссө айымньылаахтык үлэлиир учууталларга бу конкурс тэрийдигит. Конкурс диэн буолбатах, номинация диэн, общественное признание диэн. Ол эбэтэр били сүгүрүйүү бу учууталга кини үлэтигэр диэн да. Миэхэ холобур бу учуутал быһыытынан уоссайынан наар били точнай наука учууталларын өрө тутааһын барар дии. Бу творческай айар эйгэлээх учуутал куруук били туохха күлүккэ хаалан хаалар. Ол иһин биһиги ол былырыыҥҥы кэнсиэри ыламмыт, давай номинация курдук оҥоруохха диэн комиссия тэриллибитэ геокультурное развитиеттан Андрей Савич Борисов киэн институттан онно юные якутяне диэнтэн онно бу биһиги арт продюсерский центр буоламмыт саамай чулуу ансамбллары, саамай чулуутук үлэлиир учууталлары да, айар учууталлары, оҕолору ырыаҕа, үҥкүүгэ, фольклорга, араас хайысхаҕа үөрэтэр инструментальнай музыкаҕа да араас хайысхаҕа үлэлиир учууталлары сыымайдаан сыымайдаан дьэ просто улахан үлэни оҥорбуппут талан-талан этэргэ дылы талар эйгэбит да киэҥэ били талааннаах учууталбыт элбэҕэ буолла дии Онтон сыымайдааммыт икки улахан кэнсиэр оҥорон эрэбит. Бастакы кэнсиэргэ быллаана оскуолалар кытталлар уонна ДШИ-лар кытталлар музыкальнай школаларда. Онтон иккис кэнсиэргэ быллаана образцовай народнай ансамбллартан Хатылаевтар оҕолоро, Дьөгүөрүптэр оҕолоро да барыта били этэргэ дылы чөмпүйүөннэр диэбит курдук да бэлэрин эйгэлэригэр Наһаа үчүгэй саҥа элбэх ансаамбыл тэриллэн эрээр да, уруккаттан былыр-былыргаттан олох хас да сылы мэлдьи үлэлээбит ансаамбыллар бааллар дии. Ол олору барыларын сүүмэрдээн маннык тиһэн олус интэриэһинэй кэнсиэр буолаары турар. Оҕо бөҕө кыттыахтаах хас биирдии кэлликтиипкэ сүүрбэттэн тахалыы оҕо кыттар, холобурда хас биир нүөмэргэ дии. Онно Биһигиттэн, геокультурнай развитиеттан, онно ол юный якутянеттан барыларыгар диплом туттарыллар, эҕэрдэ хорук туттарыллар, махтал хорук туттарыллар, онно ону таһынан биһи кыракый эмиэ туохтаахпыт. Приставпыт диэки курдук. Сюрпризтаахпыт учууталларга. Ольга, оттон бу бириэмийэҕэ быйыл маҥнайгы төгүлүн ытыллар. Эһиилги былааҥҥа өссө хайдаҕай? Атын уустар эмиэ ылаҕыт дуу, эбэтэр бу эһиил даҕаны куорат эрэһинэн ыытар санаалааххыт дуу? Аха, бу Лена Ивановна эппитин курдук биһиги проекпыт өссө эһиилгиттэн өссө тупсуоҕа, эһиилгиттэн өссө улаатыаҕа. Былырыын бу Лена эппитин курдук холобура үҥкүү эрэ коллектива кыттыбыт буоллаҕына, быйыл бу биһиги бэһиэн буоламмытта, бэһиэн бу командабыт улаатан, хайысхабытын өссө кэҥэттибит. Быйыл буоллаҕына биһиэхэ үҥкүү эрэ буолбакка ырыа, фольклор, араас инструменынан сатаан оонньуур оҕолор кэлэн биһи концерпытын киэргэтиэхтэрэ. Эһиилгиттэн оттон буламмыт диэн бу Его Величество педагогка биһиги творческай учууталлара эрэ буолбакка өссө баспытааталлары ылыахпытын баҕарабыт. Кырачаан оҕолорбутун оҕолорбутугар кэнсиэр тэрийэн эмиэ төрөппүттэригэр наһаа үчүгэй истиҥ кэнсиэр бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Уонна баспытаатал үлэтэ эмиэ бэйэҕит билэҕит наһаа ыарахан, наһаа үрдүк ирдэбили ирдиирдии баспытааталтан. Оҕо буоллаҕына кып-кыра оҕо дьыссаакка кэлэн баран оттон баспытаатал кинини ыллыырга үөрэтэр, хоһоон ааҕарга үөрэтэр, уруһуйдуурга үөрэтэр, даже спектакль туруораллар дии. Инньэ гынан аһаа биһиги буоллаҕына эмиэ оттон туох баар сыралаах дууһабытын ууран тураммыт эһиил өссө улахан проект оҥоруохпут диэн эрэнэбит. Бу бэйэбит концерпытыттан былырыыҥҥаттан наһаа зрителлэртэн наһаа элбэх биһирэбили ылла. Инньэ гынан бу биһиги мантыкайбытын таах халларымаарыбыт, быйыл эмиэ бу дэлби улаатаммыт, эһиил өссө өссө төгүл улаатаммыт наһаа үчүгэй проект сылтан сыл аайы ыытахпыт диэн эрэннэрэбит. Улуустары эмиэ хабаар гынабыт. Да, онтон бу буоллаҕына олунньу ыйтан оттон бу биһиги улуустарынан барыахпыт. Улуустарбытыгар эмиэ оттон бу быйыл саҕалаан эһиилгиттэн буолар буллаҕа дии 2025-тэн оттон саҕалаан ыытан көрүөхпүт. Хайдах буолар? Строл курдук оҥороору гынабыт. Обор улуустарга бэйэҕит тиийэн. Бэйэбит тиийэбит, онон учууталлары, ансамбллары түмэн да эмиэ. Обор улууска баар ансамбллар Манна кэлэн кыттыбаттар, бэйэҕит тиийэн. Бэйэбит тиийэр гынан гастрол курдук. Онтон быйылгы бу кэнсиэрбитигэр дьэ хас коллектив уопсайа кыттаар сылдьарый? 35. 35 коллектив бар. Барыта 38 учуутал быһалаах дии уопсайа. Хор коллективтарга иккилиин учууталлаахтар. Онтон бу араас номинациялар бааллар диэбиккитти. Ханнык критерийдэринэн дьэ көрөҕүт? Номинациялар араас буолбатахтар. Били этэргэ дылы бу өр сылларга күүстээхтик үлэлээбит учууталлар диэни айар учууталлар диэни били өрө тутааһын, ону таһынан саҥа хайдан эрэр, саҥа тэриллэн эрэр ансамбллар эмиэ өрө тутааһын диэн. Ол сайынан бу кэнсиэр учууталы, айар үлэлээх учууталы чиэстээһин диэн буолар булар. Онтон кинилэр ол коллективтара, бөлөхтөрө уопсайынан бастыы класстан хааланар була дии оҕолоро. Кыралар Бастыы класстан да бааллар, улахаттар да бааллар, өспүөрө по 11 дии курдук. Өссө көрөөччүлэрбитигэр кылгастык этиэххэ, ханна буоларын, хаһыска буоларын. Алтынньы ый үһүс күнүгэр биэстэн, сэттэттэн ДК Кулаковского барыгытын күүтэбит, оҕолорбутун кэлэн сэргээрин, учууталларбытын өрө тутаарын уонна саамай ыҥырыа этибит төрөппүттэрбитин, тойтоха кэлэн оҕолоргутун хайдах үөрэтэллэрин учууталлары кэлэн көрөргүтүгэр. кэлэн көрүҥ. Кэлэн ыдьытаабыттар махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит, эфирбит түмүктэннэ көрсүөххэ диэри.